Maleifuaga lelei Samoa, maleifua mai Ausetalia i lenei taeao fou, le taeao matagofie, le taeao totoa, le taeao manino, ia a o le taeao timu foi i inei i Sini, Ausetalia, le aso 4 o Mati 2022. Faaopoopo e le Atua i le soifua o le mamalu o le atunuu, le suisuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata-tapuai, ma nai o latou faletua, aemaise le paia o Aiga ma Tama, Tama foi ma nai o latou Aiga. Le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio o Faatui, Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Agaga fiafia foi ma le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai i le Ao mamalu o si o tatou Malo ma lana Masiofo, malo soifua manuia i lenei taeao fou. Ia, aemaise foi le maleifua mai o le Afioga i le Taitai Sili, le Taitai o le Itu Agai mai Niu Sila. Ia, malo lava le soifua manuia i lenei itula o le taeao i lau Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, malo lava le soifua maua, aemaise foi o le tapuaiga a nai tama ma tina matutua, le tapuaiga a le Afioga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu. Ia malo faafetai mo tapuaiga. Matamua, le fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausi ia Jacinta, ia faafetai lava tusitusi mai Jacinta, ia viia le Atua o lo o tau faitutusa i tatou i Lona agalelei. Aemaise foi le tama matua ia Tele ma le faletua ia Matauaina Talosaga, tama matua ia Savelio ma le faletua ia Peresetene, ia malo le tapuai faapea foi le taupou ia Miti Edward, Trish Lemusu, Esera ma le aiga. Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito Swan. Asuelu, ia malo soifua, aemaise foi Mati Malagaoma, ia manuia ia galuega o lenei taeao Mati. Tausini ma le faletua ia Upu, tina matua ia Faamaluaii, ia malo mafuta mai Faamaluaii. Le afioga ia Faalavaau Taumaia ma le faletua ia Sovale Taumaia, Maria Akiau, faapea foi le afioga ia Amituanai Simati ma le faletua ia Akenese Toomata. Vaitovi Filemoni, malo soifua manuia. E faatalofa foi i le agaga o le faaaloalo i lenei itula o le afiafi, a lenei itula o le taeao ia Somua Pesamino, faapea foi Ioane Ioane ma le faletua ia Nifo Sione Haitang, Motu Elia, Fatialofa Povi Poloma Branch, Asovale Pesamino, tama matua ia Saipele Kome ma le faletua, malo mafuta ma tapuai mai foi. Ia, foi Pouono Tala, Ulalia Nupulusu Leo, Sala Pesamino, Vui Niko Lauofo ma le aiga, Fafagu Lealamisa, pea foi Mauala Upulasi Mauala, Paula Pang, Solomona Solomona, Faiupu Tuilaepa, Lupe Lealofi. Ia le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai foi i lenei taeao i lau Susuga Felise Tautolo ma le faletua ma le nofoa-alo, aemaise foi le mafuta mai totonu o falefaigaluega o lau Afioga Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofoa-alo. Manuia foi galuega o lenei taeao Laufili. Tina Diana Eseta Afamasaga Olomanu ma le aiga, Savelio ma le aiga, faapea foi Malama Comments, Malolagi, Aiang Loau, ia ma le tama matua le mafuta mai Samoa ia Futi Ioane Mika, Futa mafuta mai Manono, pea foi le tina ia Palepa Mulipola, le Fauaitu Misa Nanai, Mafoe mafuta mai Samoa. Ia viia le Atua i lenei taeao fou. Malama comments, ia, pe te toe vili mai i le aso ananafi fu faatali sou vili mai. Ia viia le Atua i latou uma foi o lo o mafuta mai totonu o fale faigaluega, ia ma lenei taeao fou i le mafuta mai o tama ma tina matutua ua le oo i ai le faatalofa. Ia le agaga faaaloalo matou te faatalofa atu i lou maleifua mai i lenei taeao i so o se tafa o lenei kelope o lo o maua mai ai nei faasalalauga aemaise foi lenei polokalame. Ia le agaga faaaloalo matou te faatalofa mo outou uma. Tatou auvaa masani, le tatou inisinia ia Mike Toleafoa, faapea foi le afioga i le Tafaau Faasisina ia Toleafoa Luamoa Toleafoa le Lua, ia ma le tatou ma le faatasi mai Samoa le afioga i le Alii Pule, le ataaatanoa le tesa Crichton, ia ma lou nei foi tagata tautuaina le fita mafuta mai lenei taeao. Pese la lea o le a taina atu le viiga o le Atua, tatou te mafuta ai ma faafogafoga i viiga o le Atua, ia ma tatou mafaufau i le alofa ma le agalelei o le Atua i aso taitasi mo tatou uma. Se fata mo e le au mala Ola le ala i funga la au matala Ia faaeaina le upu liutino tagata. O le Tusi Paia o le Afioga a le Atua Ia faanofotupu lana Mai o se ie o le auafa E faasaoga faalalelei mai o tagata Le upu ola le upu ua fai tagata Se ua malie malo ma faasao. O le Tusi Paia o le Afioga a le Atua Ia faanofotupu lana tagata Upu mamana, upu e nefo i tua Upu moni lava mai le foafoaga Ua 2000 tausaga e le mavae atu lava. O le Tusi Paia o le Afioga a le Atua Ia faanofotupu lana tamaloaga Upu mamana, upu e nefo i tua Upu moni lava mai le foafoaga Ua 2000 tausaga e le mavae atu lava. Toe 16 minute ona ta lea o le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga i ai, fai mai upu o le pese, upu o le Afioga a le Atua, o upu mamana, upu paia, e le mafai ona mavae. Ia, viia le Atua, tatou faalogologo pea i ana upu e ala i le folafolaina o le talalelei e ana auauna, ia aemaise foi o nisi o failauga o le talalelei ma failauga faamaoni, tatou faafogafoga ai pea, ia e saga faatuputeleina ai le ola faale-faatuatua, ia ma tatou talitonu, manaia upu na, upu na mai le Afioga a le Atua e le mafai ona, ona milomiloina e se isi. Ia, a o upu milomilo ia tatou te faalogologo ai i le tele o taimi, o upu na tatou te mamai ai ma pe ma mate ai le tatou ola faale-faatuatua. Ia, aemaise lava tatou o le au kerisiano o e o lo o finau ma le faatuatua ina ia taunuu manuia le tatou faigamalaga o lo o faia nei. Lea ua faatalofa mai le agaga faaaloalo i luga o api o foliga le susuga ia Alofi Tuluna, ia faafetai foi manuia lenei taeao Miti Edwards, ia manuia foi lenei taeao, aemaise foi le susuga ia Filomena Mulipola Mafuta mai Aukilani, faafetai lava uso, lo mafuta mamao mai, faapea foi Faailoilo Tisasa, ia Manuia lenei taeao, faafetai foi faafeiloai faaaloalo mai. Vaioleti Nomeneta, ia o lo o tusitusi ma faafeiloai mai foi i tatou polokalame i lenei taeao. Le agaga faaaloalo Toleafoa e faatalofa atu ai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina i lenei taeao fou, le aso lona fa o le masina lona tolu o lenei tausaga. Malo lava le soifua manuia i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, ia a o le tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia a o le faauluuluga foi o le aiga malosi, se i vaeane foi lau fetalaiga le Laulu o le Taulauniu, ia o lau fetalaiga foi Tupailoa, a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill nei. Malo le malaga manuia i lenei taeao fou, Toleafoa. Ia, le lagi e mama i lau susuga i Nuu, po o le tamaitai foi o le Maota pei ona lausilafia ai le mamalu o le atunuu. Lea foi ua uma ona e faamua foi le viiga ma le faafetai i le Atua, e le gata foi i lea o le viiga o le Atua pei ona fofogaina i le aufaipese o le polokalame nei. E i ai le manatu maualuga, ia, ua lava lea ia te au. Sii le viiga o le Atua, faafetai. Maua foi le tatou mafutaga ma le tatou tofi i Samoa, le susuga i le Atatinote Sa. Ia, aemaise lava ua mafaufau ane nei i le taeao, mai lava mafaufau mai po ua mai le susuga i le Taitai Sili ia Tuilaepa ia Kilani, sa ou vili ai foi. E le maua se avanoa ae sa maua mai tala o lo o manuia lava, faafetai. Ua mafaufau lava lea po ua aumai le toeaina e tusa ma tulaga foi i ai, le agaga fiafia ma le agaga faafetai o le tala mai o lo o faapena ona faasolosolo ina manuia. Sa i ai foi i luga o le live lea sa fai foi i luga o le Faamasinoga. Ia, ou te iloa lava, ia, o le tele lava o mafaufauga ma tulaga faapena, ae matua lava le oo pei o le upu e fai i pesega. E i ai le agaga maualuga ma le agaga faafetai lava i tatou tama ma tina matutua, le uma le fiafia i lea taeao ma lea taeao, e ala mai le malosi mai le Atua, faapena ona ou matauina pea le fiafia e faapena ona talatalanoa atu. Ia, o le agaga lava lena. Ia, o lea foi ua vaai atu foi sulu o tino i le nofonofo ma le tatou tofi i Samoa, ia toeitiiti toe teva le tatou tofi. E vaai mai loa le tofi e finale tau leai nisi o le Aso Sa, ua tau leai ni tagata o le lotu, te i lava lau tilotilo, o le a ea le sao alii. Ioe, a o le mea lena, e leai o la ou te iloa lava e au ia, toatele lava le tatou au faatasi mai lenei taeao i luga foi o le matou upega tafailagi nei. Ia, ae faatalofa atu le tatou tofi, ona ou faatalofa atu lea i le matou au tusitusi, Ainuu. Ia, malo le soifua manuia, lea foi ua faatalofa mai ia i le agaga faaaloalo ia Melenia White, ia malo lava le soifua, aemaise foi Sa Samoa o faatalofa mai ia tatou uma lava i lenei taeao. Ia, a o le agaga faaaloalo lau Afioga i le ataatanoa o le Tessa Crichton, ia matou te faatalofa atu i Sini, Ausetalia nei, i lau Afioga i le Alii Pule o le tatou Kofamo 88.0 94.3. Ia, malo lava le soifua manuia i lenei taeao. Talitonu foi ua leva ona taliga lau Afioga, ia ae ou te iloa o le taimi lava lenei lea la amata ai tatou o le afa o le o le afa o le lima. O le afa o le lima. Ia ae malo soifua manuia, malo le folau i lagima. Ia malo le onosai, malo foi le tautua atunuu i lau Afioga i le Ataaatanoa. Ua faamalo faafetai le saunoa foi a Ainuu i lenei taeao fou. Ou te faatalofa atu ai foi i lau Afioga Toleafoa, malo le soifua ma le lagi e mama, ia o le susuga foi ia Mai, le inisinia o le tatou polokalame. Ia, ou te faatalofa atu mai i le tatou atunuu pele o Samoa i lenei foi taeao. Faamalo le soifua ma le lagi e mama, faamalo foi le usu. Lea foi ua tatou feiloai foi, ia, i le taeao faaiu foi o le tatou polokalame o le Maleifua Mai Samoa ma Ausetalia i lenei foi vaiaso. Ia, e momoli atu foi le faatalofa aloaia i o tatou tama ma tina matutua o lo o faia pea le faiva o le tapuai, ia, aua foi ia tulaga foi o le tatou polokalame i lenei taeao, e le gata ia i latou o lo o alaala ma papaaao i totonu o lena atunuu tou te aumaua ai Toleafoa ma Ainuu i Ausetalia, ia ae faapena foi ia atunuu e i ai Niu Sila, ia o Amerika, Amerika Samoa, ia ae le gata i lea o Samoa nei, ia ma le mamalu ma le paia lasilasi o le tatou atunuu, ia o lo o aumau i so o se tafa o lenei lalolagi, maua mai ai a tatou faasalalauga i lenei taeao, ia matou te faatalofa atu mai i Samoa nei i lenei taeao. Ia ona avatu ai foi lea o le o le faatalofa i o tatou uso foi ma tuafafine, ia o lo o faapena ona mafuta mai i le autusitusi a le tatou polokalame i lea aso ma lea aso. Faamalo i le Atua i lo outou soifua ma le lagi e mama, ia o lea ua tatou toe feiloai ai foi i le tatou polokalame i lenei foi itula o le aso. Ia, o le faatalofa lena Toleafoa ma lau Afioga Ainuu i lenei foi taeao fou. Ia, viia le alofa ma le agalelei o le Atua, e foi ua tatou auli mai le aso Fa pei ona saunoa foi ia Ainuu, ia, i lenei foi taeao, ia, ua tatou feiloai ai, feofoofoai ai i le lagi e mama ma le soifua maua i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi. Ia, e faapena foi ona faatalofa atu, ia, i lo tatou atunuu i Samoa nei, malo le soifua ma le lagi e mama i lenei foi taeao ia te outou. Ia, pei lava ona fai atu, faafetai i le Atua i lenei taeao fou, Ainuu ma Toleafoa, ia, malo le soifua i lenei taeao lagi le mama ma le soifua maua. Ia, malo le saunoa Tatanoa. Ia, o le agaga foi lena e tasi, o le faamalo lava. O le faamalo mai lena itu i lenei itu, ia faamalo atu lenei itu i le la itu. Ia, faapena foi le matou au tusitusi o le matou vasega i lenei taeao, ua faapena ona alafai mai i le fanuga malu o le taeao fou, e tatou te galulue faatasi, tatou velo aso foi, aua foi ni manatu taua tatou te talatalanoa ai ni mataupu o lo o faapena ona tolaulau mai e lau Afioga le Tofi. Ia, i lau Afioga Talatalanoa Tesa, ia, ia faatasi mai ia Miti Edwards i luga o le YouTube channel. Good morning, ia everyone. Ia, faapena foi le faapae o le polokalame nei, le Paula Banks, faatalofa i lau Afioga le Taupafaasina, ia, faapea foi le Tausala, ia, faapea foi Atatalanoa, Mike, ma tatou paaga masani. Ia, lea foi ua faatalofa mai Senio, Senio Toleafoa, good morning mai oe Falani. Ia, son, ia, manuia lava oe. Ia, send my love to Fono and my granddaughter, Genevieve. Ia, be good boy. Ia, o le tulaga lena Senio, lea ou te iloa lea ua lua nei aso faatoa taunuu Senio Falani talu ona malaga atu. Ia, Tuifasina Fia F Tauvao, ia, ua toe tapena mai laka faleie e fātū aukafa o le potu, potu aoga. Ia. Malo Tuifasina Tauvao, ia lelei, manatua lea timu nei sini te ua kukulu lou faleie. Ia, le le afioga ia Manusina pe Joseph, maleifua mai, manuia le tatou polokalame nei aso. I tou afioga Toleafoa Mike, Tanoa Tesa faapea le tausala ia Ainuu. Faafetai. Ia, Upulasi Mauala, Moni maleifua mai, Toleafoa, faapena foi Tanoa Tesa. Ia, susuga ia Mike ma le tatou polokalame, uo ma paaga o mafai ona tatou faatasi i lenei aso. Ia, faapena foi Sianava, Sianava, faatalofa atu i lau Afioga Atatanoa Tesa, le tatou tofi, faapea foi Ainuu ma Toleafoa. Eseta Afamasaga, Moni, tou afioga i lenei taeao fou, ia Mona Hart, ia Tama, ia Faletoi, Faletoi, talofa atu i lenei taeao manuia. Le Atua, le alofa o le Atua lea tatou te feola ai. Ia faatalofa atu Toleafoa Ainuu Atatanoa, ia faatalofa lena ma le tama, ia Faletoi oe i Christchurch, ia po o lalo foi i Wellington. Ia, Sita Seni, po o le Susuga Fiasia Tagata, faatalofa mai foi mai Aukilani, le Afioga i le Aposetolo, malo soifua ma le usu i lenei taeao, ia o lo o faafofoga atu, ia manuia lava taualumaga nei aso Atatanoa Tesa, ia Malati Malagaua, Malati Malagauma i le suafa manumalo o Iesu Keriso, faatalofa atu ai lau Afioga Toleafoa faapea Ainuu, ia Susuga ia Mike faapea le tatou tofi mai Samoa, Atatanoa Tesa, ia faapea foi Tai Lua Falemana, faatalofa atu le maleifua mai lenei taeao, malo lava le usu Ainuu, Atatanoa, faapea foi Susuga ia Mike ma Toleafoa, ia Paula Banks fai mai, faatalofa atu ia Papa Setui, pe afai o e maimoa mai le tatou polokalame Viia le Atua, i lou suafa laulelei, faafoi i le Atua lona viiga, ona o lona faamalologa, soifua manuia ia te oe le Taitai Sili. Ia, o le matou auvasega lena, ua faapena ona faatasi mai, ia, Tina Taiana, good morning Atanoa, ia faapena foi ia tatou polokalame nei. Aso vale falavaau, ma ona alofaaga o lo o faapena. Fai mai Tuifaasina, Iuhu! Malo lava Atataloa. Ia o le matou vasega lena ua mafai ai ona faatasi mai luga o le YouTube, ia faapena foi ona faaali mai latou manatu, ia aua foi le taimi o le tatou amata ai le tatou faasoa. Faafetai lava Inu. Malo faafetai, ia ma mafuta mai luga o le api o foliga mo ana nuu, faafetai le mafuta mai. Ia o lea o lo o faapea mai ia le le faletua i po o le susuga foi ia Filemoni, ia Filomena Mulipola Ainuu, ia o lo o momoli atu alofaaga si ou uso lea o Maria Tauleva ia oulua Toleafoa ma Atanoa. Malo Maria, faafetai lava Maria le mafuta mai foi i tatou polokalame. Lau Savila, ia malo mafuta mai Lau. Molipala, ia viia le Atua o tatou mafuta i lenei taeao. A foi faailoilo tisasa, ia lea o lou mafuta mai. Ae ataatanoa, ia matou i lenei vaiaso ua alu le vaiaso o timu. E timuga lava matou i nei, ia ae faapena e lolovai mai ai ia oe i o i Kuiniselani. Lolovai mai ai Kuiniselani, a o lo o timuga lava matou i nei. Ia, ua mamafa lava foi timuga i le po anapo latou, ia ua atili ai toai o le tatou polokalame. Ia ae viia le Ia ae viia le Atua lea tatou mafuta. Ia na ou manatua ai lava lea o aso ia, Afioga i le Ataatanoa. Ia o aso foi ia a o le i alualu i luma si o tatou atunuu. Ia, afai la o oe lea la e usu e feagai ma le umukuka i taeao timu faapenei, e alu atu loa e leai ni mea tafuafi, e leai ni fafie, e leai ni aulama, ia tilotilo loa i le sio o le umukuka. Ia, a o le sio o le umukuka lea foi toeitiiti lava uma ona talatala taitasi mai. Ia, ae viia le Atua e ua alualu lava i luma si o tatou atunuu i Samoa, ia ua tele foi lava ina le faaaogaina le umukuka i aso faapenei lau Afioga i le Ataatanoa. Ioe, o le mea lea e saunoa ai Ainuua Ataatanoa, ou te manatua aso ia o laitiiti ia, au faalogo lava i le tala lea o faamatala e le faiaoga. E le mafai ona alu ese ma lou mafaufau ia le faamatalaga lea, na fesili mai ai ia foi ia Fepo ma lana atalii o Leatenie, a, na foi na sa faapena ona fai le tautua a Leatenie i si ona tama. Ia mataulia foi le toeaina e po, a, e tauaso. Ia, o le mea e te fai atu ai le faamatalaga o le umi ia o laitiiti, o lea ou te manatua lava pei e fai lava ma toe faafoi au i tele o taimi. Pei lea o le tala a Nuuu foi nei o le aso Timu. Faapea lea o le tala foi lea, manatua lea le toeaina foi lea le aofai o ufi lea e taumafa ai, o lea e fai mai ai le tautua a le Atua ia te ia. Ia na foi le toeaina faitau, ua uma le aso muamua, la e iloa e le toeaina le aofai o ufi. Ia ua uma le aso muamua, lua, tolu, e fitu ia ufi la e matau e le toeaina. Ia ua oo atu loa i le aso fitu, o tago atu lava le toeaina, ua fitu ai ia na ufi ia e fai atu loa le toeaina i si ona atalii. O a, o lea ua, o a mea ia aua o toeaina e po a. Ae fai mai ia e tala a Fina lea a le Junior i si ona tama, ia, o au o lea e fai atu ufi lea e te taumafa ai, o au lea ou te aia pau ufi. A, pei e na e ta'u mai e ta'u mai ai ia te au ma fagufagu ai, a se tautua inā lelei, a se tautua inā lelei, e Fina le, la e matau e le tauaso ua uma ufi, a, lea ua oo mai le ufi mulimuli, la e faapea, a o a la mea a le tama lea lea e taumafa aua o lea e, a lea la e tali mai le atalii, a, leitio foi a avea ia le atugie i le tala faasolopito o Samoa, a, lea e puga mai ai le Malietoa ia Tuna ma Fata. O le uiga la o lau faamatalaga, o la na mau lau ulu, o le tautua, o se tautua inā lelei, a. Ia, o lenei taeao i le alafai mai toatele o tama ma tina matutua i lenei taimi, sa fai le latou tautua faapena po o le tautua a le Atunie, a, le Atunie lea e tala faasolopito i Samoa. Ia, lea e i ai tama o le o Tuna ma Fata, a, lea i Savea lea faapea Tuvaelua, le alali lea faapea lea na aina ai Savaii tulou. Ia, o tala uma nei, e na e ta te iloa ai, e i ai meaalofa a le Atua na toto mai ia te oe, a o e laitiiti. Lona uiga, e olaola ia te oe, faatupu manatu, ia ma faapena ona e share atu foi mo le isi tupulaga, aua ne i galo, aua ne i galo. Le ala lena e mafua ai ona fai mai le Tusi Paia, ia e ava le tama ma le tina, e faalevaleva ai i aso e te ola ai. Lona uiga, o tatou uma ia tama ma tina matua, ua laasia mai le 80, 90, ia o nisi ua 93 faasolosolo i le 100, o nisi foi ua ova ma le 100. Aisea? O le tautua lea sa fai nai latou tuaa. Ia, lea la e pei ua faamaonia ma le tala faa-Samoa, tuu atu ma le tala a le Tusi Paia, ma le Faataoto, ia o tulaga na a talatalanoa, pe a faalogologo atu i saunoaga a nuu i le latou vasega, a, o aso timu, ia o luga atu i se lagi i le taimi nei, mau foi tala whina le faanoanoa, ia, e i ai foi nisi ua tuua ma le Malo, ia, ona o tulaga faapena o le vaitafe ua pa, a, ia ua faapena ona afaina. Ia, o mea la ia o misiteria ia tatou te le iloa fuafuaga mamana a le Atua. Ae pei o se tala lena a Tatanoa, momoli atu lava i lata fiafia i lenei taeao, ia fai mai ia RJS, RJS lea fai mai, ia manuia le Maota o Samoa, faapea foi lau Afioga Tanoa ma le uso ia Mike, faafetai tele lava le faatasi mai, faamaluaii, o lo o faatasi mai foi le tatou polokalame. Lea fai mai e Laka Arona RJS, o Mulipula la e alu e sasa le ulu o le kulisi. Ia fai mai, fai mai mea RJS, faamolemole a Ainuu, ia o lo o i ai ia Molipala a o fea Molipula. Ia o tulaga lena. Ia tatou vasega, aua ne i fai se tala vasega Ainuu leaga o Ainuu e leaga le ulu. Fai pea tatou ia ma ia ke le lava foi vavao misa lenei aso. Ia, viia le Atua i lenei taeao, mafuta mai foi o paovale lafi lelei, lelei gatagaloa, ia faapea foi alofa Amiko, ia o lo o mafuta mai, ia ae malo foi mo le sua i lenei taeao. Ia, e pule lava le matou vasega ia ia i le matou vasega. Alofa, o ai Alofa Amiko? Ioe, lea ua i ai i. A o fea Seniola? O manatua lea ua tatou talatalanoa foi i le faigata o le olaga sa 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 omai ai foi Samoa lau Afioga i le ataatanoa, e le mafai ona galo. E le galo. E i ai la ia le tama Upolu sa faiava atu i le matou matou nuu ma le matou aiga i lou uso. Ia, o le tama Upolu, e fealuai, e tele ia, ia, e tele, e lelei le aiga i Upolu, aiga i Upolu o le tamaloa. Taunuu atu loa lea o le tamaloa i o i le matou nuu, ia ma tilotilo i le matou aiga, e leai ni, e leai ni tama na o teine. E leai ni tama na o teine. Tetele fanua ae leai ni tama na o teine. Ia, tilotilo foi lea lea o le, o le, o le, o le faiava Upolu lea. Ia, o i ina na ou vaai ai au ia i mo le mea o le tau o le tautua, a, tautua mo le mea o le tagata e tele le alofa toe tele le loto. E alu atu loa le tamaloa Upolu lea faatoa uma lava le isi matou fanua. Le fanua lena e sau lava mai tua e latalata i le faatanoa vai a le matou nuu. E latalata i le faatanoa vai a le matou nuu le matou fanua lea. Faatoa uma mai lava tua e sau i luma. Na maumaga mai lava lea o tua e tau i luma le tautua a lenei tama Upolu. Tama, e le galo lea foi tamalii aoga i totonu o le matou aiga. E le iloa e le, e le, e le, e le tama Upolu i le, i le fagota. Ia o le mea la ua tupu, kilokilo tama Upolu aua o le matou au aiga e toatele i toatele ia. A o matou lava ia aiga lea lou tama ma lou tina lea e leai ni tama na o teine, tasi le tama e matua ma le tama e uii. Ia, e faatilotilo la le tama Upolu lea, e o faiva a le matou aiga. Ia alu foi lea o le tama Upolu lea ta mai lana vaa lama. Ia o le mea ua tupu, e le iloa e se tamaloa e ta mai le vaa i mea o laau foi ia e le magotogoto. Ua sii atu nei le vaa lama o le tama Upolu lea e alu atu magoto. Ae alu atu magoto. Toe sau le ae le taitai lava popole le tama Upolu lea, matua tele lava o le loto malo. toe sau le tama Upolu toe ta le vaa lama, toe fai le isi vaa lama, ia toe alu loa lea o le tama Upolu lea fai loa lana lama alu loa lama. Ia, e sau o tamai i'a, o i'a feoloolo, e matuai tumu ai le vaa lama o le tamaloa, ona sau lava lea e olioli ai le fanau a le Atua. O le mea la ua tupu, ua matuai, ua o atu nei le matou auaiga aua le matou aiga e toatele, ia faapena foi ma le matou nuu. O atu nei le matou aiga ua tilotilo, ua tutu ma tilotilo i mea sa leai ni talo ma ni taamu ma ni tulaga, ua matua mafola mai le maumaga o le tamaloa Upolu lea. Ia, ua, ua, ua faaaoga le maumaga o le tamaloa Upolu, o matou e tasi lava la le matou matai. Matou matai e nofo i le ogatotonu o le mea lea matou te i ai ae matou te faatupito uma. Ia, o le, o le tautua la, malama le taeao o le Aso Sa fai le umu. E muamua ona, ona, ona fai le, le, le a le igoa o le mea, le faausi. Le faausi i taeao uma, ia ave le faausi a le matai, ia fai le faausi a lou loomiti ma matou fiafia uma atu ai, ae le i o i le lotu. E fai la le, le, lau faamatalaga mo le tautua, a, le tautua i mo, mo le galuega. Ia, ua ta sau ka vaai pea, vaai pea i le galue a lea tamaloa Upolu. Ia, ae na toe sau loa le isi tamaloa Upolu ma oo mai ai i o i Niu Sila, ia la ua fiafia ai foi i Niu Sila lona olaga. Ia, o lea la ua ta mafuta ifo ta ita ua ta maua mai ia le tinā o le, o le, o le tamā o si au fanau. Ia, pau le mea na ou faia, na o le alu atu lava ki le ogaumu fai le saka, ia, fafaga le loomiti. O nei la mea uma a faapea, ka fio ola ai. Aga o Samoa lea e kupu ai le mea. Ia, e viia le Atua foi i lenei vaitau i si o tatou atunuu i Samoa. Ia faafetai tele lava i le alualu i luma i galuega foi a le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. Ia ua le gata ua alualu ai i luma ua faafaigofie ona omai tagata Niu Sila ma Ausetalia nei. Ia aua e pei o le tele lava o le o i Amerika, ia na o aiga e i ai latou aiga i Amerika e fai ai latou taavale, tulaga faapena. Ia a o le alualu i luma pei ua talanoaina ona o timuga ia e maua ai matou i lenei taeao fou lau Afioga i le Ataatanoa. Lea fai mai Tuifasina, Toleafoa ma Ataatanoa, tatau ona faasala Ainuu. Ia, o le isi faaaliga lea, Lina, Lina Epa, o lo o faapena ona manaomia le telefoni o le tatou polokalame, Lina, a vaai ifo i lalo o le tatou mea lea i lalo ifo e tuu ifo e Mike i lalo ia le igoa o le tatou polokalame. Ia, le, i le Aso Sa, ia, ma penei, lea e i ai le tatou email lena, te email mai ai ona avatu ai lea o le tatou telefoni ona o puipuiga foi na lea o tulaga e vili mai i taimi e fai ai le tatou polokalame lea live tatou. A Lina o na e maua ai le telefoni a Toleafoa, ia pe aumai foi le telefoni na o vili atu la ia lea. Faamolemole lava Lina Epa, ia tusi mai po o 18 itula talu ai i luga o le tatou YouTube. O lea foi e saunoa mai Moananuu, ia e sao lelei, o le olaga lena sa tatou alu sa tatou i ai. E o atu loa e leai ni fafie, ia iu loa i le pou o le umu, ia pe o le sio o le... Ia lau Afioga i le Ataatanoa. Le la manaia la le tala a Ainuu lea na fai le lea na fai i le fai le latou faiava a. A matou la, sa i ai le matou, a o sa laitiiti lava te tai o matua. Na i ai la le isi aliina na latou foi na le fia latou e o i lau tuafafine. Ia na latou la le alii foi na le ia na latou le ia lea la iloa e lou toeaina. O la e a ia ai la na testa le toeaina na malama ka lo sa fina le ia e sue atu la e moe lelei na lako lou toeaina kipi kai ngā musogi. O le tulaga la lea i ai, le taimi mulimuli lava na ou vaai ai, na ou vaai ai, a. Taimi mulimuli lava na ou vaai ai, a. I uiga foi sa i ai i la aso, a. I uiga sa i la aso, e sese loa le faiava, a. Ia, na o le pau lava na mea, ia na o le tulaga lena e masani ona fai foi e tatou matua. Ia lea la ua talanoa tautua, a lea ua talanoa mo mo mea sa i ai tatou i aso ia, a. E faaletonu loa le mea lenei o le faiava, a, ia ua tatou iloa lava le mea e sue le mea e ola ai le tia i le taimi e alu atu ai le toeaina e ave atu, ia, ua seasea toe maua na mea i lenei taimi, a, ua sili atu ona faapelepele e tatou matua nei mea o faiava ma fine nofotane. Ia faafetai i le Atua ua sui, a, A o aso ia, e matua ese lava le mea sa ta vaai ai i ia mea o faiava ma amuia faiava ma nofo tane i lenei vaitaimi. Ioe. Ia, e faapena lava ona tatou iloa le suiga o le olaga ua aumai e le Atua mo tatou. Faafetai tele lava i lenei vaitaimi tele le suiga o i ai, ia ona ua toe fanau ma toe foi lale fanau ma fanau ia ma toe maliu ma toe tu, maliu ma toe tu Iesu, o tu, toe tu faafia Iesu ona o tatou lava le faigata. Ia e saunoa mai a Tanoa. Ia faafetai lava Toleafoa ma Nu'u aua a o tatou talanoa foi i tulaga na e pei ona sa sau ai foi le soifua i le tatou olaga i Samoa nei. A, aua e fai lava ma o tatou tautū lava i ai, e le mafai ona galo mea mea e tutupu i na vaitaimi. Ia ona o, ia ua ou manatua foi e au ia, ae i ai la le, o le matou aiga i ina i Lepea, a, e masani lava la ona faapotopoto foi lea i le fale lena i Tulimanu lava o le fetalaiga lea ia Vaitagutu, a, matou faatosetasi ai i ina matou foi lea. E i ai la le le tama foi lea o le sa fai lava le matou, e fai lava le matou pei o se tamai kini foi lea i totonu o le matou nuu, a, ia ua alu loa lea faiava ua leva ona alu, faiava la i o i le i le i le itu lea o outou Toleafoa, a, pei o Leulumoega ea lena sa fai, a ua maliu la si, ua maliu la si Taulelea. O matou te tei i le isi aso, ua leva ona alu, ua matou te le i toe feiloai, o matou te i le isi aso matou vaai atu ua tu le pasi, a, tu le pasi mai ia outou ia Ana, a, tu le pasi, matou vaai atu e oso i fafo, oso mai i fafo, e leai se a foi se e faasausau, a, na o le ie, a, na o le ie lava foi lea sa fai, ia ma le sapelu, se i vaeane foi le faafofoga a le atunuu i lenei taeao, a, le sau lava fai mai, e i ai se tou, e i ai se mea se o pasese ai faamolemole leaga lea ua sau. Ia ona avatu loa lea i ai o le pe $1 ea na ave i ai foi lele e fai ai lona pasese e totogi ai lona pasese. O la la e faapea matou, ai la sau o le a toe alu, a, e i ai se taimi e toe alu ai. Ae te i ua fai atu i ai, a, o le a le tonu oe, e a foi ua, ua e, o le a taimi e toe foi ai i tua i le mea lena e te faiava ai, a, fai mai, E, o au e le toe alu. A le mea o tupu, fai mai, na foi na, na tuli lava au e, na ou fai ai i le, i matua o lou toalua, se i ou alu i uka i le maumaga se i fai mai se mea e fai se tatou, se, se, se tatou meaai i le afiafi, a, se saka foi lea o le afiafi. Ou fai atu, o le a le mea o tupu? Fai mai, a, ua ou alu lava muamua fua, ua matuai ou pologa tele, matuai ou pologa tele i le sa o i ai. O le a la, o le a la e kakali mai le saka a le matou aiga? Ia lea na ona ou sau lava, ou sau lava ua ou le kea, ou sau lava oso le pasi ou sau loa, sili atu e foi mai le, i le aiga e filemu ai. Ia, e, e a foi, e a foi, e a foi, ia, na, na foi lea ua, ua maliu nei si, si taulelea lena. A, e na toe manatu, toe manatua uma la mea sa fai foi lele a o, e i ai la ma le mea lena sa toe faamanatu ai la foi lele le, lana, le, le mea lena aua o le sauga lava lena e le i toe oo i tua, e le i toe oo i le aiga, a, lea sa faiava ai, a. Ia, e maliu nei lava la, e le i toe fai lava se aiga o le alii, ia lea ua toe nofo i le latou aiga i totonu o le matou nuu. E, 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 e manatua lava mea na, aua e mo'i lelei foi le, le vaega lea, a, ia ua faafia ona fai tuliga ma le toeaina o le matou aiga, a, e alu atu le toeaina ua vaai, ua leai ma ni puipui o le, o le, o le umukuka, a, e puipui la le, le umukuka foi lea i mo mea o, o, o fau ma fuafua foi lele e tā mai e puipui ai, a. Ia, a o manaia ia o fafie na, a, o le lelei o fafie na foi lele, na o alu atu lava e, e a foi, ia, fafa'i mai le tasi, fafa'i mai ia le, ia le, ia le, ia le, ia le, ia le puipui, a. Ia na le alu atu lava le toeaina ua toe fafa'i foi le puipui, ia fai loa ma tuli, a. O le aluga la lena i le afiafi. Ia, ou te le iloa po o ai na faavela le saka, a. Ia, a o le aluga la e faatoa sau ai ina ua moe le toeaina i tele mea, ke le toe fia foi mai i le fale seiloga ua iloa ua moe le toeaina, a. Ia, ona e toe foi mai lea i le fale, a. Ae pei o, o, o mea, o, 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 o tulaga malie. Leai la o le taimi, leai la o matou na tupu ai lena mea, e tupu ai ia tatou uma lava lena tulaga foi lele o le a foi o le o le o atu loa i tua e leai se e leai se mafie, ia na pau lava le mea e tua i ai. Pau lava lena le o le a mea le mea e tua i ai, aua sa leai ni. Ou te manatua foi e i ai pepa foi lele mai o le pei o New Zealand Herald i o i Niu Sila, e tasi se pepa foi lele, ola se pepa. Ona fale tilotilo i ai ma ta mafaufau i ai, i le tamai, aua o i nei, ia o newspaper foi lele pe tasi le, tasi le futu le umi, tasi le futu le lautele, E le taitai ona, e le ola ai le afi pe a tago pe a e faaamata, faamatamata ai le afi foi lea e amata ai, E le ola ai le afi, e le, e le, e le ola ai le afi, aua e le i, e tasi lava lua tolu pepa uma, a i nai tamai pepa, ia ae mafaufau la i le, i le pepa la lea o le, o le New Zealand Herald, New Zealand Herald lea sa i ai, ola se pepa, aemaise lava la le Aso Toonai, a sau nei le pepa lena e tilotilo i ai faapea, sole, fia ia, ia tainafi e mafai ona amata i le pepa lea. Ia, e manaia, e ese foi le, le manaia o le faatalanoaga i lenei taeao i le tulaga lena. Aua o mea uma la na lea sa fai, sa tupu i totonu o le tatou atunuu. Ia, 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 ua ia ma nai ou uso foi, ia, ia, e, ia mo mea o puipui o le mu'u, ia, alu loa ma le taufupuliga foi lele ua e se'i loa ma le fusipau, ia e alu le, aua lea o le a fasi nei e le, o le a fasi nei e le toeaina ua, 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 ua faaleaga foi ia, ia puipui o le, o le mukuka. Ia, e pei o le tulaga lena e nofo ai, e, e tele lava tulaga e te, te, te manatua ai foi na ou tuaa, e manatua ai foi ou uso, foi ou matua, i le, i tulaga faapenei, a o le saunoaga, lea la ua oo mai i le taimi lenei, o lea ua tatou iloa uma lava le mea e tatau ona fai, e le toe faatonua mai ia tatou i mea e tatau ona tatou faia. Ia, ona e iloa lava e pei e i ai le tulaga foi lea, e le tupu foi i ina, matua sa ni fasi ia se tamaitiiti, sa ni fasi ia se tamaitiiti, faatonu le tamaitiiti, sa foi, a o aso ia, ia sa i, a fasi nei ita foi lea, ia ta te le, na, na, na o manatu leaga uma e tau e oo mai iā oe i le taimi e fasi ai oe o matua, ae ia ia, e leai ma se mea na, e leai ma se mea o ta ita na aafia ai fua i nā tulaga. Ioe, e, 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 e ese foi le, le, le aoaoga sa aoao ai tatou e tatou matua ua mavae atu, a. Ia, ou te iloa, aua e le mafai ona tago e toe fasi faapena sa ta fanau i le taimi lenei, a. E le mafai ona toe fasi pea, pau lava le mea o le aoao, o le ao, o le aoai ia, a. Ia, e, e, o, o taimi na lea ua tatou talanoa ai i lenei taeao, e ese le, e ese foi le, le tulaga sa a brought up ai tatou e tatou matua, a. Ae leai lava ma se mea o i ai, leai ma se mea o i ai foi le, leai na pau lava mea sa maua mai ai, o aoaoga mo tatou. Malie O aoaoga ia o fuaga mo tatou, a. Aua e tele lava e fai mai a fasi tamaiti e a, a. Ia ona o le fasi foi lea, e fasi foi lea, e fasi lava ia, pei o, o isi, i isi tamā foi ia ma matua, e matua fasi lava ina ia tigaina pe e oo ina faaletonu ai le tamaitiiti, a. A o le fasi lea tatou talanoa ai i nai o tatou matua, a, na e faapea loa lea i le taimi lenei, o le fasi aoai lena lea sa fasi ai i lena taimi, a. Ia e moni lava e fai solo ia tuliga ae, ae, ae a le lelei lau alo e te lavea i le ala, a. Ia, ae, ae, ae o le tulaga lena ua, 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 it made us, it made us le a foi le aoai lena lea sa i ai, na tatou iloa lelei lava ia le mea e le lelei ma le mea e lelei, a. E ave ai la o tatou, tatou faafetai nai o tatou matua i le tulaga foi sa brought up ai tatou a o tatou laiti, a. E ia ma se faaletonu o i ai i la'u lava na molimau, a. E ia ma se faaletonu o i ai. E, e a foi, e eki solo mai ia, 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 ia tupulaga i, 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 i mea ia, a. A ua leva ona e faitau atu le mea la e omai ai latou, a. Moe lelei. Pei o le tulaga lena i lo tatou vaai, faafetai foi ua ia Ainuu ua aumai foi le la mataupu i lenei taeao, tatou te toe manatu ai lava i aso ua alu i le tatou olaga, ia aemaise foi o nai o tatou matua sa tatou mafuta ma faatasi, ia ma le le o le mo o fautuaga lelei lava mo tatou mo le tatou soifua. Atanoa, o lea e fesili mai ia, o lea e i ai le finagalo o Masei Apineru lea e faapea mai, ana faapea la o Atanoa, o Ataatanoa ma Toleafoa lea e ola i le olaga lea, ia po o a la ni lua, ia ma, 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 ma ata mai ia, ia, ia le susuga ia Masei. Ia, a lea foi e faapea mai ia le saunoaga a Moananuu, e mativa loa le faiava ma le nofotane, ia talofa e, o ia na e faia umaga lava feau a lena aiga. Ae afai la e lelei se galuega pe maua foi e le nofotane ma le ma le ma le faiava ia a pe tautu lelei mai nofotane ma le faiava, ia e faapelepele e le aiga. Ia, foi lelei lava. Ia ae fai mai ia ia Lofi, e sao lelei Ainuu, ae o ia o le matou ia aiga e tele tama, ia a o le moe umi ia o le latou faiava, ia a o le pau lava le mea sosoo, ia o le kogi o le Ia o ma finagalo na o le matou ia vasega. Mai la ka Arona ma Atatanoa i lau susuga, ia o oe foi le isi lea e fai le saka i puipui o le kuka o le fale. Ioe, ioe. Ia, ioe. Le fai mai la ka ia Arona ia Ainuu faafetai le faaea i tama o Upolu. Ia, o tama o Upolu e faapena. Ia, e le tutusa foi ma tama o le motu. Leai, e tala sao lava lau tala e le sese le tala. Ah. Ia, ae malo lava Arona. Ia, fai mai ia Tuifaasina, a, Fea Tauvao, fai mai, ia, na, o ia sa i o le, le itu o Tane, a, o na sa, sa i ai na i le aiga sa nofo kagi ai, a, e le, sa, ou te le toe fia nofo kagi i aiga, fai mai la, e ala atu nei ia, ia Figa le Tuifaasina, ia, a, po o fea foi. Ia, e muamua mai ia, e ala mai loa le tina fai mai, ia, fea le tatou fia nofo kagi lea, e alu faasua mai le paelo. Ia, mai, ia o le paelo lava lena e taele ai, o le paelo foi lena e fafagu ai pe a, ia, e le toe fia oo. O lea ua ou nofo i Amerika, a, lea ua ou nofo i Amerika i le, i le palagi, ia ua matua lelei lava mea uma, a, ia, o le tala lena fai mai, ia, tele lava. Faamanuiaga lava mea uma. Ioe, tala lava a Tuifaasina mai, o tele lava o au jokes, ua poloka mai lava au e le vaega. Se alofa ia ai nuu fai faalei le matou vasega pe a atu i le tou vasega. Ia, ou te iloa o le tulaga lena a Tatanoa, o le tele o mafaufauga manaia, mafaufauga, ia, ia finale, ae ua toe faaolo ia o ka mafaufauga i loka pologa i aiga, o loka toalua, ia, e sao lelei Papa Stui, mativa sa i ai i na taimi, ia, ua tatou uea ma lenei taimi, ia Paula Banks, o mea na, na e le galo ai tatou olaga na amata mai tatou aiga i Samoa, tatou te manatua, ae ua matuā eseese ma lenei vaitaimi, sili atu le latou alofa i Samoa i tupulaga nei ua i ai nei, e suiga faletoi, sao lelei, sao a o le ote a si toeaina, ia tala ane puipui, tafu ai le afi, ia ave ifo ou vae e puipui ai le umukuka. Ia, ia Sita Sione, ia fai mai Sita Sione, ia o le matou vasega lea o i Lauaha i lalo i lalo i Wellington, Sita Sione e te iloa oe Toleafoa, le isi faiava e tuli atu foi e fai le saka i aso la ae gaoi mai fafie a le isi aiga e kafu ai le latou saka le faiava na e le i oo lava o ia i se umukuka. Ou te manatua ua e taua foi a tatou i Niu Sila Tanoa, faatoa ou sau ai i Niu Sila a, ua maitaua foi ua fai ia umu, ua fai la umu a tatou finale, ia e faamoemoe mo mea o, mo mea o, mo mea o pepa, pepa foi na e mo newspaper, a, e finale e taufi ai le umu, a. Ia, ou te manatuaina au sau a uma loa na fai le matou umu, faapea o sau aliga vou, a. Ia ua ou vatua mai ma pepa, a. Ia. Ia mai ia, ia fufi le umu, a. Ia, ua mau aga atu ia tala mulimuli, a. Ua iloa foi Terry na Initia foi nai o pepa la e avatu e faatau i nisi. O la e latou le kiliva foi le, a, e latou kiliva e tuu lea i luma o le fale Sinitia faapea e. O le faleoloa. Faleoloa aua o pepa foi nai ia na folo lea. Ia o pepa la lea atu le ua e le iloa o pepa faatau pepa ia. Ia ko asi i masika pepa mai tau fia le. Ia sole o faalogo loa a ka la faatonu ko alang kele a mea e le ma ke le iloa po o a ngā mea po o mea ko la ka kia me autafa ma o piki mai me faaaoga. Pei o le tulaga lea ta te vaai nei, o le tele ia o tala malie nei mea o faiava ma fini amuia se fini nofo tane a. Aua o le matou aiga a tatanoa, e tele i tama, matou aiga matua tele i tama, a, 11 matou ae fa outou fafine. O lona uiga, 15 matou, tele ia o uso. A o le taimi lena e le i faaipoipo ia nai ou kei laiti, na e tasi lava si ou tuafafine, tasi lava le matou brother-in-law sa i ai, a, ia o lena brother-in-law matou te faapelepele mai ai. E pei na le, e leai lava ma se isi e soona fai se tala, e soona matou tama lava e mafai ona fai ai. E le gata i matua le matou tuafafine, ae pei ola mai lenei faiava, e pei e saoloto lona olaga aua e tasi lava le faiava a le matou aiga. Ia, a o toe tele matou, ia, o tele lava o figa lea o fafine. O ka vaai pea la i le vaaiga i le faiga o le si foi o si au tama foi le faiga o le matou aiga, na o ia e tautala i le faiava, ae lelei ia o lona faiga o fafine. E leai se fafine e faapea e faanoanoa i le tama. E ona le aso ina ua fai lou aiga, ia, tala muamuaga le toeaina na fai mai, ia, alu, ia tausi faalelei i matua, pei ona e tausi ia te au. Aua ne i se, ia sili atu lau tausiga i matua o le tou aiga, nai lo au, ia fai faalelei. A, ia, ona sau lava lea o ola lena olaga. A o le mea la ke akai, toe mulimuli mai ma le toeaina, aua ne i ou maua atu oe o fai se umu. Ioe, ou te le i vaai ia ia. Lea sa fai uma, sa fai uma e tama le umu. A, ia aua o lau galuega lena sa fai i aso, ia e special ke toaga e fai le ki, a, fai le ki. Lona uiga, eseese uma lava tatou ma olaga sa tatou mai ai nei mea o faiava ma fine nofotagi. Ia, o nisi la ua faalogologo mai, e le lelei le latou taimi, a, a o nisi, ia matua auloa le latou taimi. Ia, soia ia, o le olaga e faapena. E i ai taimi na e ola mai ai e te faanoanoa, ia ae uma ifo ua e fiafia. E i ai taimi na e ola mai ai e fiafia, ae uma ifo ua e faanoanoa. O le soifuaga lava ia e faapena. E le se mea faapea o le a tatou faanoanoa ai, leai, o le olaga lava ia e alu i luma, e alu i luma, e alu i luma. Ua uma ona faatulaga mai e le Atua o tatou faamanuiaga. Pei o lau lena toe tufa atu ia ma matou vasega. Savelia, o lea ua oso mai Savelia, se faitau atu lava Savelia po o le a le mea lea. Fai mai Savelio, o aso o ata sauni ta te alu i le aoga, ae a ta faalogo atu i lota tama, tuua le aoga vave mai, e o e fai mai fafie, ma popo, o puaa, a tulou, ia, ua ta alu lava ae mamafa lota mafaufau. Malo Savelio, malo foi le usu ia te oe le lau susuga, malo lava, ai ua uma ona e usu misa e sau ai. Ia, faapena Savelio, ia tatalo mai mo le tatou polokalame. Ia, faapea mai foi isi tasione, ia, le isi taimi e sue atu ai le faiava o la e tulou ma le ulo, ae ua le alu, ae ua le ave le ulo e fai ai le saka, ia, o tama na o le pauta. Ia, ou te iloa, ia, tele lava tala malie nei mea o faiava. Ia, ia, mai baby Frederick, a tu lelei se faiava ua pele i se aiga, ae a mativa ua fai ma pologa. Ioe. Ioe, e faapena lava, a mataulia tatou ia i nuu i fafo, a, ia, ia sau loa le isi tagata fai le faiava, a, fai mai, alu i tua o le, alu oe i tua o le, le, alu i tua o le matuka o lou tulaga lena, a, fai mai loa le faiava, oi, se ta te le o nofo i Samoa, o la tatou te nofo i Ausetalia. E faapefea ona ou tu i le matuka a oo e ona le fale. O la e tau mafaufau lava tatou i te a tatou i Samoa, a, ia apply ai le upu lea o le faiava, a. E eseese, lea ua tatou i atunuu i fafo, ia, ua ese la le mea lea sa i ai. Afai na maualalo le faiava i Samoa, lea ua maualuga i atunuu nei e tatou. Ia, o lea foi e faasoa mai ia faamasino piopio, manatua la aso a o faiava i le teine Upolu, Vaivase Tai, faigaluega ma le malosi le vaiaso atoa, ae oo i le aso Toonai ae fia tafao lou toalua, ae fia tafao lou toalua afai ta te musu ona e le lava le faasoa, ae sau lona tinā otegia le faiava ma fai mai e alu lana tama se i tafao, e alu le vaiaso o nofo, o nofo e vaai tamaiti. Matua leai lava se faiai o le tiga. Ia o mea na na tutupu i la aso e le o toe, e le o toe sau ua, ua. Sa i ai le polokalame a Tanoa sa, sa sau ai i inei i Australia, fai sina leva, a, polokalame na faapea, a e ita i lou, lou maleinoa, a, po o le tiga o lou toalua, a, o le a la lou mea a fai? Ia faatatalanoa lea e le alii lea ia le tagata lea e sau i le polokalame. Ia fai mai loa, ia lea e i ai mea i i, mo mea o keke, o pai, a, a, a e ita e mafai ona e togina, ia sau loa le alii lea ita e laga maniloa, sau loa la ia lea, tu mai la le mo le faatagata foi lea, a faapea la lou tiga lea, ia tago atu i le pai, ia ta ai foliga, tago atu i le keke, ioe, togi ai le ulu. Ua fai lava la mea na matalie lava foi lea le ita o le faiava i luga malainoa. A, ia, ae fai mai loa ma le tagata lea e host ina le polokalame, tatala mai loa le faitotoa, ae tatala mai loa, ae sau ai si, ae sau ai si malainoa loa savali mai totonu, lea sa matamata mai sauniga. O le, o le mea la e sili ona talia ai tagata, ua matua le iloa e le faiava po o le a lana tala, o lea na matamata lelei mai lava le toalua o lona, lona, le tiga o lona toalua, ia na sauniga lea e fai, a faapena uma le ata le O le toatele o nai tina a oti, a oti nai faiava i le, a, ia, leai, a o le uiga o lau faamatalaga, o palagi na, a, o palagi na, a, a o tatou Samoa e le maua ai se mea faapena. Sili atu na alofa ia, ia faiava i latou tina o latou taitoalua. Ia, pei o le tala atu na a talanoa nei mea o, a, le a foi le, i le a foi le pese foi lena le fai i le faiava, a, o le aisuavai, a. Ioe. E le fai mai kolisi Leota, e manaia lava le faiava i aiga papalagi, aua a oo i le weekend e eva faatasi uma lava uso ma fafine. Ia e malo ataatanoa, faafetai foi i tusitusi mai luga o le tatou upega tafailagi, i luga o le api o Foliga faapea foi le tatou YouTube, ae Tanoa pe te toe fia saunoa i le tatou mataupu ae o le a alu se tatou pese. I. Ia, e manaia lena, alu se tatou pese, aua e le i taitai le taeao. Ia, o lea la e faapea mai foi la Masei, ia, tatou faafetaia nai a tatou matua na tatou soifua mai ai. Ia, viia le Atua, e sao lelei lava ia le finagalo o Masei, le mafai lava ona galo nai matua i le taimi po o le leaga po o le lelei, e le mafai lava ona galo matua na tatou tutupu mai ai. Maimau e pe ana leai le malaga a le maliu ma le oti, se manu faapenei o la ua silasila mai i tatou galuega ia tou te faia. Ia se i faitau atu ia. Ia se i uma la ona faitau atu ia James Batt, fai mai James Batt, ua laki nei aso ua ka le toe faalogologo o kau ni fai, ni faiāvā po o ni nofotaga. O lou tiga e sa, e sa sa ona faalogo iā matou o kau ni, ni, ni tama o ni faiāvā pe ka'u foi e o'u mākua o, o, e ka'u e o'u mātua o latou whānau. Manaia foi le saunoaga lea a James, sao lelei lava. E i ai lava isi mātua e faapena e le faapea o ni faiāvā ma ni nofotala, ae ta'u uma lava o whānau ia te ia. Toe Savusa, Toleafoa ua laki ua e mafuka atu i i le afina lea i Nuu manu e faapenei o papala age le fatafata i lou a e niu i Savaii i mea na e ke faiava ai. Ke soia ia faamolemole, ia tou alofa mai ia sao le tatou polokalame i lenei taeao, faamalu ai i talofa e i le olaga sa tatou i ai i Samoa i le pologa o nai faiava ma nai nofotane, aua o le olaga lena sa tatou i ai i Samoa i le pologa ma le mativa. Ioe, faapena foi ia le ia finale ia Olomanu Usini, ai a se saoasaoa o le afioga ia Toleafoa pe a tuli tamoe lona grandpa ona ua tafu le afi i puipui o le umukuka. Leai la, fia faasao atu lava le komeni lea Olomanu Usini. E le o le mea lena na tuli tamoe ai o lou tago faaaoga le puipui i le umukuka. E mea e tuli tamoe ia au, ina ua alu atu pusa le umu ae pe. O le galuega lena e masani ona ou faia ma le isi au uso na ma te sosoo a, e malama loa le taeao o lau galuega e masani ona fai o le pusaga o le umu a. Ia, a alu ou alu fai mai ia tau o le umu, sau loa la ia lea, pusa le umu, ia, mamalu ia ia o talo. E uma loa ona mamalu talo, uma loa lau galuega i le, a, i le umu lea. O le isi la alii lea e sosoo mai ma au, a, le uso matua, o ia na e sau e faaauau le sifi lea. A o lea ua ou alu e te taele, ia tulou lava le faafofoga mai, e sauni ma ou sauni loa ou te alu i le falesa e ta pesa le lotu. O lau lava la lea galuega e masani ona fai, e ala ma loa i le taeao, vaai po o i ai tau o le umu, sau loa la ia lea, pusa le umu, ia valu talo. A. Ia, e usu mai la le alii lea e faaauauga le sifi lea, o la e ua pe le umu. E toe sue atu le tama pusa le umu, lea ua alu i le falesa e ta pesa le lotu. Ia ua fai lava ma avega le fiafia o lou uso lea. Ia, a o le isi alii e i luga atu, o ia na ona ala mai lava, o ana mea e fai o le luau. A. Ia, ona omai loa lea tau lea, o te i lava le isi aso ua uma le lotu fai mai lou uso matua, sau, sau a, vaai, fai faalelei lau galuega, vaai le umu na e, a, ua le lava atu mumu o le tama lea le pe soo o le umu. O le mea la na ola manu, e le i tuliga au, ona ua faaaogaina ia le puipui o le fale, leai ua e le o lelei lou faiga o le mea, faiga le amataga, faiga lea o le. Ia, pau lava le mea, o le pusa o le pusa. Ia sau le aso. A o le ola le umu. O le mea lena e fai e latou e le se galuega lena a au e fai. Ia pei o memory na ta matou e talanoa nei ma si ou uso ma fai ma tala ma inuinu se ma tasi. E fiu e ata e faamanatu maua, maua mea sa ma ola mai Samoa. A, i tonu o mea nei o aiga. Ia, tulaga na lea o le a alu atu se tatou pese. Ia, saunoa mai Atatanoa. Leai no, ona o lea sa e taua ia le ia le faaupuga lea o le nofo tane, a, aua e tatou malamalama uma lava i le faiava, a o le nofo tane, a, e ese le taua o le o le polokalame lena, a, le polokalame lena lea ua ua toe amataina nei i na amata i le le ua lua tausaga talu ai, a, le polokalame lena o le o le nofo tane, a. A o le nofo tane foi lele pei o le vaega lea ua agai i ai o le empowering, o le empowering foi lele o tinā nofo tane. A, o le, o le, o le, o le tulaga la lea ua i ai, pei o le, aua e pei lava o le mea sa i ai, ia ua tatou ua iloa uma, o, o nai tinā nofo tane, o latou na e pauu i ai le mamafa o, o totonu o aiga, a, aua la e o atu e lavea o le nofo tane. Ifo e, ifo e a foi e, fai ai e sau e, e a foi e fai le meaai, a, fai, fai e sau e fai le meaai, a, tulaga faapena. But o le manaia ia o le polokalame lena lea, I, I think o le tolu tausaga talu ai na faavaeina ai ma amata ai loa na faataua le, le, le fafine nofo tane i totonu o aiga. A, a lea la ou te vaai ai o, o alu lava foi ou faalogologo ai foi lele i se latou seminar, se tasi o seminar sa faia, a, ia ua, ua tusa o le auala lea lea ua toe uunaia ai ia tinā nofo tane, a, e leai, o lo e i ai foi lo latou sao taua foi lele i totonu o aiga, a. Oi lelei. O le sao taua la lena lea ou te tautala ai au ia i le taeao lenei, a, ua faaamanaia mai ia tinā ia o lo o nofo tane, a. Ia lea ua oo lava i mea ia ua fai a latou atinae, ua faatau a latou falalilii, ua faatau a latou ietoga, a. O le mea sa masani ai foi lele, ae pei lava o nai tinā ia nofo tane lea ua ua sii nei i luga le tulaga o latou foi lele, a, aua ne i toe vaai maualalo i ai se isi tinā nofo tane i totonu o aiga. Aua o tinā nofo tane, ia o faiava na, a, lea e faiava atu i totonu o le aiga, a. Ia o lea la e a foi e ua faatauaina, aua e, ou te faafetai lava foi au ia i ai i le i le i le Matagaluega, e aemaise foi lava o le Malo o le HRPP lea sa tulai mai, ua faatauaina foi ia le ia le vaega lea, aua pei sa vaai maualalo lava i ai i tinā, tinā nofo tane, a, a o le tele ia o le faataua lea ua ave nei i ai i le latou foi matafaioi ia i le atinaeina o aiga i totonu o Samoa. Ma e ua ou afea le vaega lena, aua e, ia aua e pei ona tatou talanoa i lenei taeao, o le faiava, malamalama uma i ona tofiga ma ona tulaga, a, ae sa le amanaia lava le vaega lea o le nofo tane. A lea la ua amanaia nei, a, ia, e ese foi le manaia, manaia o latou atinae, o latou taumafaiga e siitia ai le tulaga o le economics i totonu o le latou, o latou aiga, a. Ia ma ua fiafia foi nai tinā na e fesootai ma, ma foi ma, ma vaega nei, ia, ona e siitia ai o lo latou tāua i totonu o a foi o aiga i totonu o le tatou atunuu. Aua o le mea sa i ai, ia e tau lava le nofo tane, ia e le faapea ona sau, pau lava le mea sau ai sau fai tatou feau ma, a, ma, ma, ma foi ma fai atu i ai faatonuga ma alu e fai, a. Ia e le o toe i ai la le vaega lena i le vaitaimi lenei i fafine nofo tane, ua faataua foi latou ia, a, faataua e i ai foi le latou sao e mafai foi ona tautala i mea i totonu o le aiga, a. E ese le, e ese le manaia o le tulaga lena lea ua faatauaina ai latou, lagolagoina foi e le, e le a foi e le polokalame lea Malo Aufaatasi lea i totonu o Samoa, ia le faatauaina ia o tinā, a, e le gata i le faatauaina o tinā, ae faapena le faatauaina o tinā foi e nofo tane ia i totonu o aiga i Samoa. Ia na ona ou faamanatu atu lava o le mea lena foi lele aua o lea ua taua mai e lau Afioga Toleafoa ia tinā nofo tane, a, ia ua faapipii ai la le vaega lena ua empower latou foi lele i o latou tiute, o latou matafaioi, o latou mea e fai, ia aua foi ne i ave foi i ai se tulaga foi lea o le faasinosinolima mo latou, a, tutusa uma le sao o tagata i totonu o le aiga, o se aiga manuia ma se aiga fiafia foi lena. Moi lelei, o tulaga na Tanoa, e pina le, i le tulaga na ia nui i le taimi nei, a o tulaga sa tainua i aso ia ma ta ma tala foi o si o tatou atunuu, ia e tasi le tinā ae pe, pe fia ni tamaloloa sa usu mai ai, a, ia pei foliga mai sa saili, sa saili foi i na taimi i le mamalu, ia ma tulaga foi na i ai ia, ia usuga sa i ai la vaitaimi, a, mea pina le sii le fale tautu, sii le fale tautu o le, a foi la le, o le, o le tamaloa nai o le, le fafine, a, ia, po le, po le tamalii foi o le, pina le, le auga faapae, ia, po le se tasi foi o tamaitai o le nuu, a, pei o tulaga sa i ai tatou i na taimi, a, taimi la nei, i taimi na ma le taimi nei, pei sa te vaavaai atu foi nei gafa o le atunuu, ia, e tasi tinā, ia, pe tolu ni tupu ma ni, a, tamalii na usu i ai, le whanau mai tulou, whanau mai ia, ia, whanau mai ia suli, whanau mai ia suli, a, ia, e tasi foi se tamā, ia faalogo atu, ia, uma na sii le fale tautu i, sii le fale tautu i, pei e vaavaai whina le i aiga e maualuluga, a, maualuluga ia latou tamaitai, ia maualuluga ia latou alii, a, ia pei e sue alii ai ia tatou i Samoa i aso la, a, e le toe tupu nā mea i aso nei, ua le toe, le toe tupu mea ia, ua ese foi lenei vaitaimi pei ua tilotilo ia tamā i tamaitai whina le tū lelei o latou aiga, ia le gata foi nā, ia o le mo mea o le, o le alofa moni, le alofa lena lea na aumai e whina le talalelei. Aua le tilotilo faapea vaai i le tofi na aumai e le Atua. A o aso ia, ta te faalogo atu, e mea e molimau lava pe a oo i taimi e talatala ai foi gafa o le atunuu, a, ia uma ona usu ia, ia, ia lea tupu i i, toe usu i i, a o lona uiga, uma ona faaipoipo atu i i, ia, uma sii le fale tautu i i, toe oo, tai pei foi la le tupu lea o Tuiaana Tamalelagi, a, ia ua fiu sia tupu e finale e uma fai atu le toalua o lea tupu ia le Tuiaana lea Tamalagi ia, ia toe mai foi tulafale ia a fina lea a fina lea a le itumalo i Leulumoega, ia toe mai foi toe fai, ia o lou tofi lava lea, ia toe alu atu foi, ia, ia toe, o lou tofi lava lea, ia alu atu. Lea la na iu loa i le afiga o le Tuputoga ia fina lea Tuitoga, le teine lea fina lea sau mai le afiga o le Tuputoga. Ia, lea la na alu atu loa i le afiga o le Tuputoga, ia na loa la na sefulu loa i le usuga le a Vaetoefaga, teine o Vaetoefaga. Ia na usu ai loa lea o le tupu lea, ma na na fanau mai loa le tamaitai o Salamasina, lea ua avea nei ma tafaifa o tatou, le uluai tafaifa o tatou, e se isi na talitonuga. Aua e tele foi tala i le tafaifa, tulou lava Samoa, avatu le tala a Toleafoa. E pei o le taimi lava lea lea ua mafua mai ai le upu lea, ua atoa i ai Samoa, a, ia Salamasina. Ia, o le mea la e fai ai lau faamatalaga, o le tele o toalua o lea tama, a, Tamalelagi, a, ia, o le a le tala nei, o mea na sa i la aso, a, ia, lona uiga a faapea e toe tupu le mea lena i le taimi lenei, ia, e leai se tupe o lena ituaiga tagata, aisea? Aua e totogi le family support i i, totogi le family support i i. Lona uiga a faigaluega ae 10 usuga, ia, e 200 o lou totogi alu le isi fafine, 200 alu isi fafine, 200 alu isi fafine, e uma e te sau ma lou $50, ma le $50. Ia, ua aveese lena mea o le amio lea o le, a, o le fiafia e usu i, usu i, usu i, ia, ia, i aso la, sa lelei lava, a, aua foi a tele au usuga, tele aiga o lau fanau, ae oo la i le taimi e sii ai le taua pe te manao e avea oe ma, ma, ma tupu i lena taimi, a, ia, apply loa ou usuga ia, ua omai uma aiga o tamaiti, a, mai lagolago lou, i le mea lea e te manao ai. O aso la nei, a e toe tagi atu, e omai uma aiga o tamaiti e claim atu ia. E le omai e aumai ni mea, ae omai e claim atu le mea lea. Pei o le tulaga lena. Lea la e sao ai la i i fono Iakopo. Ea. Ia, omai loa lea lea po o ai le Sulimoni. Feoti loa matua omai loa po o fea Sulimoni. Ia, tasi lava Sulimoni o Iesu. Ae le suli mai ia Iesu ke le Sulimoni. Ia malo ataata noa, ia malo foi le faafofoga mai le mamalu o le atunuu. Tonu ia o le a tā tatou pese lea e vae ai foi tatou talatalanoaga i lenei taeao. Ia ma momoli atu foi alofaaga mo i latou uma lava o lo o feagai pea ma gasegase o le tino. Tau ia ina ia agalelei le Atua ma auauai mai pea le malosi mo outou. Avea ia foi musika o lenei alaleo se faafiafia loto, aveese ai nisi tiga o le tino o lo o feagai ai ma outou i outou taotoga tiga. O le Toe 9 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua soifua na outou faafofoga mai ai. Momoli atu ai alofaaga mo i latou uma o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino. Ia malo lava le onosai. Talitonu foi aemaise lava nai tama ma nai tina matutua i le tiga foi o le soifua matua o lo o i ai outou, ia, aemaise lenei vaitaimi o le tau malulu mai o timuga o lo o feagai ma tatou i nei i Sini, Ausetalia. Ia, agalelei pea le Atua ma fesoasoani atu i tiga o lo o feagai ai outou matua matutua, ia aemaise foi o fea lava le tafa o lenei kelope o e maimoa mai ai. Ia tatou faafetaia pea le alofa ma le agalelei o le Atua i Lana pule faasoifua ia te outou nai matua. Faatalofa atu foi la i le mafuta mai o Ilai Neemia o lo o mafuta mai i luga o le tatou api o foliga i lenei taimi, ia pei lava o lea faatoa ki mai le polokalame a Ilai Neemia. Ia malo le usu i lenei taeao, faamasino piopio, ia malo o lea ua uma ona faaleo lou finagalo Tepora Mika, faapea foi Fatu Kolai, Fono Iakopo, ia malo le faatasi mai, faapea foi ia Venise Arieta Tamapua Faaita, ia faafetai mafuta mai, Tepora Mika, James Pat, ia faafetai foi tusitusi mai Moananuu, Fono Iakopo, ia faafetai mo outou uma lava o lea sa aumai foi outou finagalo ma tatou talanoaina i lenei taeao. Ia, aemaise foi le uso ia Fia lea faatoa mafuta mai, Veta Arona, malo tausala ua laki lota ita faiava i le aiga palagi aua e fai e le tagata ia lana iputi. Ia malo lava Veta. Faapea foi le susuga ia Kolisi Leota mafuta mai. Masei Apineru, ia faafetai faasoa mai. Feao Taito Swan, ia faafetai foi tusitusi mai ma faasoa mai foi. Ia manuia foi lenei taeao ma fuafuaga fai Peta Salue, ia manuia polokalame feagai ai ma lenei Aso Toleafoa. Ia, o lea e saunoa mai ia Paula Banks, talofa e oe sa tea le lady, a o au e tuua mai le aoga sau e leai se meaai, ae tuli ita e fai maia lala e tafu ai le saka, ae faafetai faatoa fai mai lota aiga i Niu Sila. Ia, na, ia ua manuia ia Paula, ia ua fai lona aiga i Niu Sila, ana faapea i Samoa, ia oka oka se tele o mafaufauga ia Paula i lenei taimi. Faafetai lava Paula, ia Pulasi Mauala. Ia. Faatalofa atu foi Rina Taesolo o lo o mafuta mai i lenei taeao Rina. Ia malo lava le mafuta mai. Ia, ia, faapea foi Pulasi manatua aso i Samoa, nofo tane mai i teine Savaii i Tama Opolu, faapea lava mai teine o le, o lea ua i Niu Sila, ia le tulaga na Pulasi, ia baby freighted, fai mai le pese o le leo o le au, o le, o le, e leo au se ai suavai. E leo a'u. E leo a'u se ai suavai, aua e ai e le aiga mea lelei, ae inu e faiava suavai. Moe lelei baby. Ia, Revelation 14, Toleafoa, sao le saunoaga, a toe oo mai loa le toeaina a o loo teine i nei i Ausetalia e kapa mai i se ipiki, a ka fai atu, ai sole, nga help yourself Australia. Aua ke leaga faapena. Leai, leai na leai, o le manaia o mea moi. Ioe, sao lelei lava. E le faapea o ni mea foi na lea. Ia faapena foi ia na Karona Toleafoa ua sao le aiga ua ou fai ava i ai, aiga palagi, e pule lava le tagata ia i le taimi e ala ai, ae se i alu foi a le tagata ia e fai lana ipu kofe. E moi lelei, Paula Pang, malo le faasoa manaia, fiafia i lenei taeao mea lea e manaia ai le toaga e tatalo i taeao uma e maua ai le olioli i le Agaga Paia. Amene, praise God. Ia, RJS, o aso o le malamalama, ua le o toe tutupu mea sa tatou o mai ai, e faigata tele olaga sa i ai tatou i la aso. Solomona, Solomona mai. Tele lava tala i usuga, ae o le tupu o Solomona o lo o tusia i le Tusi Paia, le tele o ana ava, se ta te ofo se. Ioe. Ia, ona o tala i le Tusi Paia, a, a o le pese lea faatoa uma atu nei, a, pese lea le, le tamai mamoe a le Atua na fasia, Ia, o lea foi la ua toe sauni foi le tamai mamoe e toe maliu ma toe tu, ona o tatou lava, a o tatou lava. E le faapea, maimau pe ana faapea e tasi lava le toe tu mai o Iesu, ae leai, e le tuumamaina foi i le Agaga Paia, e toe faapupula foi tatou i le mea na maliu ai Iesu. A o le alii lea e usuga le solo o le pese, lea ua nofo i Tutuila. Aso ia o le aulelei o le alii, laitiiti lava le alii, lea e usua le pese lea. Ae te i ua ou toe talanoa nei po o le tausaga lea ua tea atu, ma talatalanoa Niu Sila, ia ua matutua le fanau a le Ia a o le alii e sau mai Fasitooutai ma le aufaipese lena, le aufaipese o si o matou nuu ma le Ekalesia Aso Fitu i Fasitooutai. Toe afio mai, ia o lo o i ai ia, lea la na talosaga mai le alii e fia maua se kopi o lana pese e se i avatu i si ana fanau se i faalogologo ai. Ia a ta puea le pese o laitiiti lenei tamaitiiti. Aulelei o lea alii pese kenge. Ia a o lea ua vaai nei, ua matua fai le toalua. Ia lea la i Tutuila, masalo po o faafofoga mai. Ia toe text tasi mai ia Toleafoa e faamanatu mai le tuatusa e lafo atu ai lau pese lea faatoa uma ona. Ae faafetai tele lava. Ia, malo foi le mafuta mai Marie Muavae, faapea foi Veronica Sam Yu, faapea foi Faavae o Saolotoga. Ia lea la faatoa ua fai si moe umi o Faipulaese. Oh. Faavae o Saolotoga, ia faapea foi Namulauulu Afoa Sumu, Sunu Afoa, ia faafetai le mafuta mai Pita Sasa, ia lea foi o lo o faafetai mai i le polokalame ma faafeiloai faaaloalo mai. Ia lea la ua sau foi Sia Faipulaese. Alfaio. Lea la sau Faipulaese e le i sau lava Sapelumaai o le matou O le isi, o le tou vasega lea e sau foi Faamasino Piopio. Ioe. E ese le igoa o le tou vasega alii. Faapea foi Ierome Cray, ia malo le mafuta mai. Ia Ataatanoa, ia tuu atu ia le avanoa i lau Afioga i le Ataatanoa o le TSA, foi se tatou mataupu e fia talanoaina foi i lenei taeao, se tatou tala fou. Malo, faafetai. Ia, faafetai lava mo lenei taeao. Malo foi le talatalanoa foi i nai mea toe faamanatu mai la aso, le soifua ma lo tatou ola. Malo faafetai. O le, o le, a o le aso ananafi lea na saunoa ai le sui o, o le tatou atunuu i totonu o Malo Aufaatasi i New York, a, le susuga lea ia Lapao Lutero, lea na ia faaalia ai le lagolago a le Malo o Samoa ia i le atunuu o Ukraine e tusa ai ma le osofaiga a Rusia i lea atunuu, ia lea fa ua 7 ea nei aso, a, talu ona amata mai le osofaiga lea. O le aso foi ananafi, lea na saunoa ai le susuga foi lea ia Bruno, a, o le Magic Circus a Samoa, e faaalia ai ia lona tetee iā Rusia, lona tetee iā Rusia i lona taumafai lea e lea faamalosi le atunuu lenei o Ukraine. A o le o le solution na ai foi a a le afioga po o le susuga foi ia Bruno, a aua lava ne i e toe faatauina i Samoa nei ia le le a foi le faga malosi foi lele o le o le o le vodka, o le vodka a Rusia lea e faatau i nei, ia ae fai mai aua ne i toe faatauina ia le le fagu fagu malosi lena o le vodka, aua ou te masalo 40 paunese pe la e tilotilo lea sa taua ananafi, ia e tilotilo i le 150 i le i le a foi i le i le fagu vodka e tasi. Compare la i le tatou fagu vodka foi lele o le lea e faatau i inei foi lele ma tupu ai le tele o faalavelave, o le Roma. Ia, le 40. Ia, o le tulaga lena lea sa, o le tala la Bruno, aua la ne i toe faataua le vodka lea a Rusia lea e faatau ai nei ua taugata tele. Ia, ae fa, ae, ae a foi, agai i nisi, nisi mea inu, ae, ae a foi, ae aua ne i alu foi i le, i le Rover lea, aua lea ua, ua, ua taofia i le taimi lenei a le tumau ia lona gaosiaina e i totonu o le tatou atunuu. Ia na o sina tala lena mai le, ia mai lea foi vaega o le, o le, i nei i le, i le a foi i le tatou atunuu. Ia ae a foi. Matalia la Talanoa, e le i see atu ia nisi a tatou mataupu, a o lea ua e oo tonu lava i le mataupu lea, i le mea lea e vevesi ai Fina Lusia ma Ukraine i le tulaga lea e vevesi ai i le taimi lenei. Ia, tailo i ai a Talanoa, aua e eseese foi lava mau, ia tulaga foi o lo o vevesi ai nei Malo e lua. Ia, e ese foi lagona foi sa i ai ia i nisi foi mau, ia, e mataulia e pei o mea ia e tutupu nei, ia, pei o mea ia o media, a lea e tutupu mai taimi nei, mo mea o tala ia e feaveai, ia, e ese foi le mau a finale a le Peresetene a Lusia, ia ma latou foi. Ese foi le latou mau, ia, ese foi le mau a finale Ukraine ma lea nuu, aua o nuu uma sa i lalo o Lusia muamua. Ia, pei a oo mai la i le taimi lenei o tatou tilotilo la i mea ia ua tutupu mai nei, ia, e i ai lava le lagona foi lea e faaeteete lava ia te au lava ia, e leai lava ma sina au tala e fai foi lea i le tulaga lea, na o le tatalo lava i le Atua ia maua le filemu. Ona a tatou faalogologo lelei i tala foi o lo o faapena fai mai le Peresetene o Lusia ma le atunuu o Lusia ma latou foi, ia, o le atunuu lea, ia, o le isi vaega lea o eleele a Lusia, latou uma lava ia sa i lalo o Lusia muamua. Pei lava pei tatou, pei lava o Upolu, o Manono, Apolima, o nai nuu uma ia, ae tasi lava le tauga o tatou o Samoa. Pei la o mea ia ta te lagona ai le alofa. E a ulu tafega ua selefutia ia Vaisigano. Lea la ua tulai mai nei le mea lea, ia a lea la ua ua faatasi le lalolagi, aemaise foi lava le mea la lea pei ona saunoa ai foi le susuga ia Bruno ia, e aua ne i toe faataua, ia lea fai mai ia Tuifasina, Fea Tauvao, ua sui le owner, ua sui le owner o le pharmacy lea. Ia, ou te le iloa po o le a le uiga ua sui le owner, po o mea ua le toe faia e Lusia, po o le se mea faapena, ae pei o le tulaga lena ta te lagona ai foi nei ia ita ia, ia, tai pei foi o mea ia sa, e le o na o Lusia ma sia atunuu. O le tulaga la lena, o lea e taatia i le taimi lenei. Ioe, o tala ia tatou te faalogologo ai, o tala ia mai o Ukraine ma tala ia salalau mai le media. Ae tatou te oo iloga foi ona tatou mautinoa i tala ia, e lua ia mea ia e tutupu. Ia lea la pe ua auau faatasi, ia te au lava ia ma ia maua le filemu. E aoga foi le mea lea ua tupu, ia maua le filemu. Ia aua o le sau lea ua sau ai Lusia, e sau moku lava Lusia. Sau moku lava Lusia, o le a lava le mea e oo i ai. Aua atili foi lava le le fiafia o le Peresetene Lusia i mea ia ua vaai atu ai i le Malo Aufaatasi ma tulaga na, ia lea ua sau moku. O le matuai popole lava ae talatalanoa, e le se tamai popole. O, ana o se isi lava atunuu e tau feoloolo, o le atunuu lea, o le tasi lenei atunuu e matua tele lava o pomu ia e ono faauma ai le lalolagi. O lea la ta te nofo mai, e manaomia lava le nofo tatalo. Tatalo, o le taimi lenei o finagalo o talosaga i le Atua, ia aua ne i ene i aua e lea ua tatou vaai i le Koviti, e matua tatou ifi lava i le Koviti. Le lalolagi atoa matua tatou ifi lava i le Koviti. E feoloolo la le Koviti lea e sau i se isi mea e tupu mai luga atu. Atonu e le o tau ai le mafaufau o tagata lautele, o le mea e tupu i o e oo mai nei le ea. Faapena foi le sami, e tamilomilo le lalolagi atoa. O lona uiga o i na o le alofa o le Atua ia ma le Atua i le taimi lenei. Ia, o lau na tautala atu ma se faamatalaga foi lena, tatou nofo tatalo. Tatou nofo tatalo mo nai nei atunuu i mea o lo o tutupu mai i le taimi lenei. Atanoa, e mafai ona e fai mai sina ou mafaufauga tonu lava po o le a le mea lea e tupu. Ioe, aua o ese foi le mea lea ou te talitonu ai au i le mea lea e tupu. Ia, ia, ma lelei faafetai lava Toleafoa, ia o le, o le, o le, ia o le tulaga lea, le pei ona ou fai atu i si tamaitala lava lea, lea na saunoa ia le, ia le tatou sui lea i totonu o Malo Aufaatasi. E avatu foi le lagolago a le Malo o Samoa i le atunuu lea o Ukraine. Ia, silafia o Ukraine, sa i lalo o le puleaga a le Malo o Lusia. Ae i le vaitaimi lea o le 1980, aua o i ina i le 1980, le 1990, lea na foi na taapeape ai loa ia faigamalo ia a Lusia. Ua, ua alu ai la ma le atunuu lea o Ukraine, ia alu ai mai isi atunuu ia, e i ai le atunuu lea o Belarus, lea e, lea la o lo o a foi o faatasi ma Rusia i le taimi lenei. A o Ukraine, ia ua, ua, ua faamotu ese Ukraine. Ukraine lea ua alu i le, lea ua alu i le, lea ua saili sona Malo, lea ua talosaga foi lele i totonu o Malo o le NATO e fia auai le faalapotopotoga lea, le faalapotopotoga foi lele le EU, e fia auai aua pe 28 ea ia atunuu na i totonu o le EU, e aofia uma ai lava atunuu o Europa. Ae fia auai la ia le Malo lea o Ukraine. E, o lea la e alu uma le manatu, o le mafuaaga lena lea ua osofaia ai nei e foi e Rusia ia Ukraine, ona o lea ua fia o Ukraine e auai i Malo faatemokarasi. Lea ua manao Ukraine e o e auai i totonu o Malo faatemokarasi, ae musu la Rusia, o lea e manao Rusia e toe tatai mai i le i Malo Rusia. Aua lea sa i ai muamua, a lea ua o ese ia Rusia. O le isi mea, e tu ia Ukraine i talane lava o le a foi o le o tuaoi o Rusia. A, e le manao la Rusia foi lele e o agai i o i Malo faatemokarasi, lea i lalo o Malo Europa. A lea la a sau le atunuu, a o lea e i ai le latou eleele toe e soo tuaoi. A, e soo tuaoi. E le manao la i se Malo foi lele pei o o ai foi o pei o atunuu lea i ai ia ia e foi ia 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 Suetena, o Falani, o o e foi o Peretania, ua o atunuu na e tutoatasi, foi lele tutoatasi le Malo faatemokarasi, a lea la a tu tonu ai talane o ai foi Rusia. O le o le o le mafaufauga tele lava la i ai, o le mea tonu lava lena lea e musu ai ia ia e foi ia ia le Peresetene o Rusia. A ua aveifo nei la ia ia ai foi le faapea le faatanaga lea lea la a avatu ai le Malo o Ukraine i lalo o Malo faatemokarasi ma Malo Europa, a, o lona uiga, o lou fili la lea la a nofo atu i lou i lou tuaoi, a, o le o le mafuaaga lena o le o le a foi o le o le o le o le o le mataupu ma ma le osofaiga lea a Rusia lea ua you know lea ua faia nei. O le isi la vaega, o le o le o le taimi lenei o la e tu i pogu e Rusia ia ia ai foi ia ia Ukraine, leai ma se mafaufau i i i tamaiti, a, e le o mafaufau a Rusia i tamaiti lea ua maliliu, a, e le o ma e le o mafaufau i ia foi i fafine, a, tinā ia ua maliliu ai i ia foi i aua e e fai lava o la e tui atu ai i pogu ona o le o tagata foi lea o tamaloloa o lo o i ai i totonu o le vaega au i Ukraine. Ia o tamaloloa foi lele lea ua fai le latou tautoga, leai e oti lava o le latou eleele. E le mananao e omai i ai ia ia foi e Rusia i totonu o latou eleele. Ia ma o lea e taumafai e puipui o latou aiga ma latou eleele. Ia e leai se mea o le a e o lava latou e oti lava mo le latou atunuu. E pei la o vaega na e lua foi lele ia lau lava tilotilo i ai, e le, sa le tatau la ia Rusia ona faamatauina le atunuu lenei o Ukraine, ia ma le ua iu ai ina ia osofaia. Ae le i atoa se vaiaso talu ona amata le osofaiga, e tele lava le faaletonu la ua tulai mai. A ua e 150 miliona tagata o tagata Rusia, ae 44 miliona o tagata Ukraine. Ia, o la e iloa lelei ia, e tele foi ia le ia autau a Rusia e toe faaaupegaina lelei. Ia, statistics lea na ou vaai ai i talaatu ananafi. A talu ona osofaia e Rusia ia ia foi ia ia Ukraine, 3800 ea fitafita Rusia ua maliliu i latou osofaiga. Ae o le tali mai la lea tali mai a fitafita Ukraine ma i foi ma matamalolo Ukraine uma lea i amata atu i le 18 tausaga agai i le 60, na o le 300 ia ia tagata Ukraine ua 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 maliliu. Ae tele la tamaiti a Ukraine ua maliliu talu ai la ituaiga pomu ia e fai. Ia e le e le o e leai se se afaina o o ai foi o Rusia leaga o la e omai Rusia e osofai i lalo i ia Ukraine. E pei la o le o le o le mea tonu lava lena lea ua ave nei la le faamuamua a le lalolagi, aua pei o Amerika o le taitai lena o Malo Temokalasi o le lalolagi. Lea e aafia uma ai lava ma atunuu o ai foi o Europa, Ia lea foi la e i ai la, e avatu la tatou lagolago, e ui lava la ina leai se tatou autau o le fesoasoani, a, a lea e avatu le lagolago a le, a le a foi a le, a le Malo o Samoa i le atunuu o Ukraine. O le tele o le, o le atunuu lea o Switzerland, Switzerland i totonu o Europa, a, e mai le 100 tausaga e tutoatasi lava latou, e le au ia Amerika, e le au foi ia Rusia, a. A o le taimi muamua lenei, talu mai na fai ia, ia foi ia fevataiga ia, lea ua au ai loa ia Switzerland i le, i le a foi i Malo o Europa, a, agai ia i foi ia Rusia. E i ai le atunuu o Puetena, faapena foi, a. Ia, o le, o le, o le tulaga la lea ua i ai, ua tilotilo mai i le taimi la lenei ia Rusia, lea la ua tilotilo i Rusia, ua, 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 ua isolate tele la ia Rusia. Aua e oo foi i le monetary system lea e faaaoga foi lea le SWIFT, a, lea e faaaoga uma e atunuu o le lalolagi, ia, ua, ua kipi ai foi i Amerika ma, ma ai foi ma, ma atunuu Europa uma lava, ia le Malo o Rusia mai totonu o le system lea. A, lona uiga, ua tele lava le faaletonu lea ua i ai nei Rusia. Lea la i le lua, le lua aso talu ai lea na fai mai ai loa ia, ia le Peresetene o Rusia, o le a valaau loa i le, i, i le, i le unit foi lele lea e, e mataituina ma vaaia ia mea tau niukilia. Ia lea na lea taua, ia ua tatou iloa uma 4000 ia loketi foi lea niukilia ai foi a, ai foi i Rusia. A, e, e, e le ailoga e uma lena 4000 pe a foi pomu ai le lalolagi. A, ia ae pa ma leai se mea. A, o lona uiga, e tele la le escalation lea ua i ai nei ia le, ia le, ia le, ia, ia le taua. A, aua e le iloa lava se mea e sese foi lale, oso loa ma foi ma, ma foi ma, ma pomu ia niukilia ai foi a, a Isaraelu, o ia ai foi a, a Rusia. O lona uiga, e oso foi la ma Amerika. O lona uiga, e oso foi la ma Peretania, e oso foi ma Farani. A, atunuu uma lava ia e i ai a latou niukilia. Oso ia, ia ai foi ia, ia Korea i Matu, a, ia e au iā Rusia, oso mai foi ma, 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 ma isi atunuu faapena e i ai a latou mea tau niukilia, aua e fesoasoani ia, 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 ia atunuu lea i ai ia, ia Korea i Matu, agai ia i o ia, i o ia Rusia. Ae tele lava la le faaiuga fesili, o lea lava o lo o matauina e tutū faatasi Saina ma Rusia. A o Saina le atunuu malosi lea i ai i le taimi lenei, aemaise foi ana mea tau niukilia. So, pau lava la le tatalo Toleafoa e sao ai lau Afioga i le taimi lenei, tatou tatalo mo se filemu o le lalolagi, i le misasa i le, i le aso ananafi a le Ekalesia Katoliko, lea sa faia i Mulivai i le afiafi ananafi, yeah, sa talosaga ai ia le Afioga i le Akiepikopo ina ia tatalo uma ia tagata Katoliko i Samoa nei ma le lalolagi atoa, ia tatalo mo i latou o lo o nonofo i Ukraine, tatalo foi ma mo tagata Katoliko o lo o nonofo foi i totonu o Rusia, e leaga e moi ai i le taimi lenei, a, e le tatau ona i ai ni manatu siitau foi lenei, a o se manatu foi lea i le i le foi tatou talotalo ai i le alofa ma le agalelei o le Atua e aumaia le toafilemu i tagata o le lalolagi ina ia aua ai ne i tulai mai se taua, aua e ono tupu mai ai loa le taua lona tolu o le lalolagi pe a faapea e taufai tulioso uma loa ia ia foi atunuu nei. Ae o le taua lena o le mea lea o lo o tupu i le taimi lenei Toleafoa, lea na e saunoa i ai, a tatou tatalo mo le filemu o le lalolagi. A, Ioe. Regardless o ai o le a lau ekalesia, lea tatou te iloa uma o le a lau ekalesia, ae tasi lava le Atua, ia ma lona Alo ma le Agaga Paia, ia o lo o tilotilo uma i ai ia tagata kerisiano o le lalolagi. E tatau la ona tatalo faatasi, aua ne i faapea o le a tatalo pe na o Ukraine pe tatalo na o Rusia, a, ae tatau ona tatalo atoa mo atunuu ia e lua, ia aua ne i toe tulai mai se isi mea foi lele e lamatia ai ia le taua e lamatia ai le soifua o le lalolagi, ia, mai le taua lona tolu pe afai ae taunuu. Ia, o se manatu lena Toleafoa e pei ona e fesili mai i lenei taeao, a, ae o le tulaga lena lea ua moni ai lava lau saunoaga, a, tatou tatalo atoa mo le filemu o le lalolagi. Ne i te i la ua, aua lea ua valaau nei ia le Peresetene o Lusia i le unit lea a latou foi lele tapenapena ma sauniuni, stand by alert, high on the agenda ia le stand by lena a Lusia. A, o lona uiga, e, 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 atonu e leai se mafaufau o le a, o le a, le a oso, ae te i au sese se mea foi, a, aua e, o le mea na tatou iloa, o le taimi lava e oso ai le, le, le a foi le, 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 le pulu atomika ai foi a, le, le pulu niukilia ai foi a, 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 a Lusia, e manino lava le oso loa ma Amerika. A, e manino, aua o, o tala ia a le President o Amerika lea i ai i le taimi lenei, e pei e le o mamafa, e le o faamamafa le, le sauniuni foi o Amerika ia i tulaga faapea. A, ae lea pei ona tatou iloa lava, o le mea lena e tupu. E, e le i atoa pe ua 3 minute talu ona oomi le faamaulu foi lele e amata ai ia le, ia le, ia le fagaga o le mea tau, o le tau lea niukilia. A, a ua faapena foi ona, ona oso mai e respond mai ia Amerika latou. Lona uiga a respond Amerika, oso loa mai foi ma, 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 ma Korea i matu, ia ona e se tatou mea e mafai ai. Tusa pe tatou te nonofo atu i inei i le Pasefika, a, ia ae e aafia lava tatou. Ia aua e oo foi lava ia Ausetalia na ou te vaai ua sa ave ana fesoasoani, a, ae o le tele lava o fesoasoani lea o lo o i ai i le taimi lenei, o la e ave agai ia Ukraine, e ave agai i Ukraine foi lele, ona o le mafatia lea ua i ai nai na foi tagata o si, o si atunuu. Ia talu ai lava le manatu o ai foi o, o Peresetene Putin, o ai foi o Lusia, osofai loa, osofai loa le atunuu lea. A, ia, ae ana faapea foi, ana faapea foi na o le tele lava o le tala foi lele, ae leai se osofaiga, ia te lau faapea lava la e maualalo laitiiti ifo le, le, le vevela o le, o, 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 o le, o le mea lea, o le mea lea e i ai. Ia faalavelave, leaga o la ua alu le, le, le osofaiga, a, ia o le mea la lena e a foi e, e, e le popole tele i ai ia le tatou lalolagi. Ia, o le, o le isi foi mea e tupu, leaga o lea e toatele le autau a Lusia lea e o atu, ae toatele foi la ua maliliu, a, o le, o le, o le mea foi lele, e a foi, e i ai le upu foi lele o le laitiiti lava ae ma'i, a, talu la e fuafua le 44 miliona Ukraine, ia i le, i le 150 ai foi miliona ai foi a Lusia, tele lava le eseesega i ina, a, ia ae pei o tulaga uma na e tilotilo i ai i le taimi lenei, ne i ai lava se mea e tupu mai ai, a, i ai lava se isi mea e sili atu ona matautia e tupu mai i le taua lea o lo o fai nei. Ia pei o se manatu lena Toleafoa pei ona e fesili mai i lenei taeao. Tai, Ainuu? Ia, malo faafetai saunoa ataatanoa. Ua faafetai foi i matagofie o saunoaga. Ia, a o tatou matamata foi ma tilotilo i tulaga lea ua oo i ai foi nai ia atunuu. Ia, o lea la e, o le faasoa la alofi tulouna i lenei foi taeao, faapea, moni ma faamaoni saunoaga. A moni ma faamaoni saunoaga, e matua, e faale, matua faaletonu le lalolagi pe a papa pomu na a Rusia. E le ga e iloa lelei lava e Amerika, e sese loa le make a le Malo Aufaatasi laga loa e Rusia le, le taua ma le lalolagi, faapa loa e Rusia le pomu, le pomu kasa. Ia, o le finagalo lena ia o, o, o tulouna, o Iolofi tulouna. Ia, a o le finagalo la o Faavae Saolotoga, mafuaaga numera tasi o faiga piopio i so o se faigamalo, o le solia ma le talepe o latou faavae ma tulafono, ae pulea o latou tagata i le pulepule tutū, aemaise le faaaoga o faamasinoga maualuluga e puipuia ai latou i latou pulega piopio. Ia, o le saunoaga lena ia po o le finagalo lena o Faavae Saolotoga ia po o, po o Faipulaese. Ia, malo. O le tulaga lea a Tatanoa, ia, faafetai lava mo le tali mai o le tulaga foi sa fesili atu ai. Ia, e whina le, o le saunoaga a le susuga ia Revelation 14, ia tatou tatalo mo se filemu o le tatou lalolagi. ia RJS e tutupu a faalavelave ona o le le iloa inu. E tatau lava ona pule le tagata i le vodka ae le o le pule o le vodka i le tagata. Mo'i lelei, Pulasi Mauala, RJS, moni lelei lea finagalo e tatau ona educate a latou ia i latou loa control le inu. Ia Paula Banks, ou te manatu lava au ia e lelei lava le tatou faaseetuagalu ma, ma lea vaega ae tatou faaeteete aua o Samoa e laitiiti, e tasi lava le pa o le pomu uma Samoa, ae na o le tatalo lava aua, aua e le kea mai lava Lusia. Ia, tulaga na saunoaga a Paula. Epi Sanele, faafetai mo viiga matagofie. Have a blessed day i lua afioga. Faafetai Epi. Ia, fai mai susuga ia Bert Joseph po o Manusina Bert Joseph, o matou i inei i Amerika e leai ma se matou popole ia Lusia, e le o se mea fou le tau faafefe ma o le Malo o Lusia ona o la e iloa lelei e latou le mea e oo i ai pe a sopo i le i le laina. Mo'i lelei susuga ia Bert. RJS, na Pulasi, yes, e le iloa e tatou tagata i Samoa o mea o le inu e faamalosi tino ae na o le inu e pe ai le maka. Mo'i, Revelation 14. Pau lava le popolega, manatu foi e lelei le faifaiga a Lusia ma Saina. Ua malo tetele ia le lalolagi nai te'i ua togi atu le le lu'i a le United Nation ae oso mai Saina au ma Lusia, tulaga lena. Faatasi mai foi le susuga ia Lofipo, ia talitonu foi ia Tanoa, ia Lofipo foi o se tasi foi lea o tama o lo o faapena foi e tele lona sao i le atunuu e ala foi i faiga polokalame, ia le aganuu Lofipo, ia Siamoa Peilua mai faafetai i le Atua ua filifilia le atu Pasefika atoa ai Niu Sila ma Ausetalia e le sosoo eleele. Talosia ia o tatou atunuu ia aua ne i soona pulea i se finagalo o se tagata e toatasi. O le tulaga lea ua saunoa ai ia Alofipo a feina lea a Tatanoa, o nā tonu lava lea na tau avatu ai se manatu. A, pei o i lea ou te, e i ai lau manatu feina lea. E le o moomia e tatou e pulea le lalolagi i se atunuu se toatasi, pe po pulea le lalolagi i se vaega ua tuufaatasi. A, o le mea tonu lava lena lea e tetee mai ai Lusia. A, tai pei lava o mea lea foi sa tupu i i fina le le Peresetene lea o Tatafi, a, Tatafi, sa matuai ika uma tagata i lenei lenei taitai, a, a le Malo Libra. Sa matuai ita ia ia tagata i ai, ae peitai sa tu lava le taitai lea e puipua i si ona atunuu. Ia lea na tatou vaai ai ia, o fea la ua i ai? Ua tele lava faafitauli ua tupu mai ai. O le mea lea tau, pei o le mea lea e saunoa ai Lofipo, o le popolega lea i ai, o le, o le pule toatasi a le lalolagi. A, o le tuufaatasiga o le pule toatasi a le lalolagi. Faamata le a tanoa ae sau le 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 U U le fina Europa lea le Iuni a le Iuni lea i Europa ia po le NATO ia po le a po le United Nation ae tuufaatasi ae latou pulea loa le lalolagi atoa tasi a tasi. Pei o le feteenaiga lena lea e i ai mafaufauga i le taimi lenei. Mea la lena ou te talosaga lava au ia, tatalo. Tatalo i le Atua ia aua ne i tupu se mea faapena e pule le se tagata toatasi le lalolagi. E i ai le masalosaloga finale o o Lusia ia ma le Peresetene o Lusia, o ana na masalosaloga ona o lea e tutonu lava i ona autafa a i faigamalo. Ia, e le faapea la tatou te fai atu e sao ia Malo Aufaatasi pe sao Ukraine pe sao Lusia. A ia ita ia, ou te le manao e pulea e se atunuu se toatasi le lalolagi. Ou te le le manao i le mea, aua o le mea lea e tupu mai nei lea e valovaloia mai le Tusi Paia e 10 ulu, a, 10 ulu, 10 ia atunuu, a. E eseese lava faauigaga, a o au masalosaloga, ou te le manao e pulea tatou lalolagi i se vaega se toatasi, a. Manaia lava, e i ai lava le saotoga ia o le atunuu, pei la o Lusia. Ia lona uiga afai o le a omai le Malo o vaega ia tuufaatasi ma avatu mai Ukraine, ia ua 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 risk atu lava lea foi atunuu. A, lona uiga o le isi taimi, a le auai mai outou i le mea lea, a, ia o le a invite outou. Pei la o tala ia, e mafua ai ona manaomia le tatou tatalo i le Atua, aumai le filemu o le lalolagi. Maimau pe a faapea e le o le lalolagi lea e i ai nei atunuu, a, manu e leai lava se isi e popole atu i ai. O latou ia e faapa latou pomu i le mea la e i ai latou, a leaga o le lalolagi e tasi. E tasi lava le paneta lea e i ai tatou. O le mea foi lena e pei lava e tasi le taigamu lea e i ai tatou, tulou lava. Ae afai ae tupu se faalavelave i totonu o le taigamu lena, e mafatia uma lava tagata la e i totonu o le taigamu lena. A, o lona uiga, e faapena foi le lalolagi. A faapea e pa se pomu faapena, e afaina uma lava tatou. Pei o le tulaga lena e pei o lea ua tau maua mai e le Susuga ia Alofapo, le manatu lea ta te talitonu foi ita ia, ou te le manao e pulea e se atunuu po o se vaega atunuu tuufaatasi i le lalolagi. Ia i ai ia le ia le aiatatau ia a le atunuu. Pei la o le mea lea e i ai nei, ia o Saina, o Lusia, a, manaia si mea lea i nei. Pei lava o Amerika lea la lea pe lea latou te vaavaaia lea a tau oso pa le atunuu le atunuu, ia o Amerika pei e sau a sau le security na pei e sau taofiofi le mea lea aua ne i tupu le mea lea ma le mea lea. La e manaia le alu nei, a o le mea lea ua tupu mai nei, le sau o, manatua foi le mea na tupu ia Siamani foi, a le taimi o Siamani. Ia ma sa matua agalelei foi Amerika, ne oso mai foi Amerika la e fina le faapena lava ua pulea e Siamani la vaega atoa o le lalolagi. O lona a pule e Siamani ia i Elopa, ua pule foi tatou, aua e malosi. A, lea la te i ai lau faaeteetega fina le, ou te le au i se itu a Tanoa, ou te manao ia maua le filemu, ioe, ia talosia e aoga le oso mai Lusia, ia aua e le oso mai fua le Malo Aufaatasi i Ukraine, ia aua foi le oso mai fua Lusia i Ukraine, ae toe tuu pea si atunuu ia. Aua ne i alu fua i i ma i, a, ae tutoatasi pea latou i le mea na malilie i le 1980. Pei o lau lea na solution, a, ona faamalie ai lea o itu uma. A, faamalie foi le Pelesitene o Ukraine ia, aua te alu fua oe ia e join fua i o. Ia aua foi le mai foi Lusia i i, ae pei o le tulaga na a talanoa, na o le Atua e mafai ona suia mafaufau o nei taitai. Aua o le taimi nei, ou te le o vaai atu i le taitai o Lusia e finale e pau mai lalo. Ona o mea nei o mafaufauga ma tulaga eseese. O lau lava la angle lea ou te iloa au ia, e finale tatou tatalo aua ne i pulea, aua a pulea loa e Malo ia lea atunuu ma pulea atu ma Lusia, ia ua uma foi tatou i le Pasefika. Gale mai lava o tama ia, fai le mea lea, fai le mea lea, pe ua pule mai le Malo aufaatasi i le tele o atunuu. A, pei o le tulaga lena lea ou te manatu ai ita ia, ia e ese foi le polokiki. Ia, o lau na mafaufau ma le faasoa atu foi i lea mataupu, ia o lagona foi le matou vasega, ia RTS, ia gāua ma Lepe le Middle East, le taumafai e pulea ia le suauu. Ia, e sao lelei lava, taumafai e pulea le suauu. Ia, ae le tulaga lena, ia, o Malo uma nei sa i lalo o le Lusia faletoi, tatou tatalo pe a maua le filemu i atunuu o le lalolagi, ia, faapena foi tau mai a Falavaau e pule, e le pulea e isi le lalolagi, na o le Atua lava na te faia le lagi ma le lalolagi. Ia, e leai se eseesega o Lusia ma Ukraine ma le mea o lo o tupu i le military, tatou militeli, ia, tui faasina lena, RTS, leai se eseesega o Lusia ma Ukraine ma le mea o lo o tupu ia Saina ma ma Taiwan. E moni le faasoa Toleafoa, e le manaomia e tatou se World War III, e le fia pe le maka, uu, ia o tulaga lena o lea e i ai tatou i le taimi lenei. Ia Savelio, o le ofoofogia lena, o le alofa o le Atua i tatou, motu o le Pasefika vaeese mai atunuu o le atu i Europa, e faigata ona o atunuu lena aua foi e fesootai eleele, e faigofie lena ona fesootai. O tulaga ia, tau mai falavaau, tulaga la ia a talanoa, ia, e pei o tulaga na ou te le te manatu ita ita la tatou see i se isi tatou mataupu, ona pau lava le agaga ia te au, ia tatou tatalo, ona o nei mea uma o tala lea tatou faalogo ai, ae tatou te le iloa pe a tatou o sao i o tatou te nofonofo i va ia tatou iloa ai lea o le tala moni lava ma le faamaoni. A o le taimi nei, ia, e i ai foi le taofi, e i ai foi le mea o la ou te talitonu au ia, Ou te lē taliaina le pulea e se Malo Aufaatasi o le lalolagi atoa. Ou te taliaina fai a mea a le atunuu ia, ae i ai le puipuiga, ua lava ia Amerika na te puipui ai tatou. Le oso mai le Malo Aufaatasi i totonu, o le matua tele lava la le mea o le a tupu mai le lumanai. Pei o le tulaga lena o faasoa atu ai i lenei itula Talanoa. Ia, malo lava faafetai Toleafoa i le i le i le vaega lena. O i leaga ia au ia, o lo o i ai ia, o lo o i ai ia talitonuga foi lele i le malosi lea ua i ai nei i Malo Aufaatasi. Manatua la, e ese Malo Aufaatasi, ese Malo foi lele i lalo o le o le a foi lea e taua le NATO, a, o se o se tuufaatasiga foi lele o nisi atunuu o le North Atlantic, a. O le eseesega la lena o le vaega lea o le NATO, ia, ma Malo Aufaatasi, aua e le o po lava se lilo, e tele lava le, ia le faaletonu. Ia lea na tatou talanoa i i tatou polokalame ua ua uma atu, a, o Malo, Malo Aufaatasi, lea la e i ai talitonuga lea e faa, e faa, e tuu mai i luma ma amanaia ia aiatatau foi lea, ai foi a aiatatau a ai foi a a tagata foi lele faafafine, a, o ia e leaga e eseese laitiiti tagata gay, a, tagata gay, o lea e fai mai latou e faa e a foi e tatau ona amanaia ia aiatatau lena, a, ia e feteenai ma le Tusi Paia lea tatou te talitonu ai. O lea foi e i ai le talitonuga lena e faamamalu ia le faaipoipo o le fafine i le fafine ma le tamaloa i le tamaloa. A, o, o, o issues na lea ua, lea ua tulai mai i lalo o le Malo Aufaatasi. A, ia, lea foi la sa tuuaia ia le tamaitai lea e vaaia ia le polokalame a le Malo Aufaatasi i Samoa nei, a, lea e faapea ai, aua e pei o le isi una'i lena lea sa i ai i le tatou faiga palota, a, lea na uma atu i le tausaga na se i mavae atu nei, o le una'i lena ia faapea ia faatoatele ia ia tamaitai i totonu o le Palemene, pei lava o le tele o isi atunuu o le lalolagi, a, ia, lea na tali fai le tali a le foi a le a le Malo o le HRPP lea na faia le Tulafono, 10%, a, ae le o le tuusaunoa foi lele o fafine i totonu o le Palemene. O le, o le tali lea na ave i ai Tuilaepa, 10%, a, 10%. Lea la ua maua ai la le, ia le, ia le, ia le vaega lena, pe a e tilotilo lava i ai i tala faasolopito o mea uma lava nei, a. E tele foi Tulafono foi lele ua o lea i totonu ua, ua aumai, ua taumafai e, e, e faa-introduce mai i le, i le soifuaga e le masani ai. Tulafono foi lele we, you know, I consider unnatural, a, e unnatural foi lele, e le o se, e le o, e le o ni Tulafono lelei, a, e manaia Tulafono ia e fai mai, ia, e a foi, e tausi faalelei ia, ia o tatou, a, i o tatou meaola, a, e tulaga faapena, ma e Tulafono la e tausi faalelei, a, tausi faalelei ia, ia, ia foi ia, ia tatou taifau, tausi faalelei ia tatou a, pusi, a, tulaga faapena, a, a o Tulafono ia e aumai faapea mai, a, te, e a foi e amanaia ia foi ia, ia, ia tulaga nei o faaipoipoga tutusa, a, faaipoipo le isi alii i le isi alii, ae faaipoipo le isi taitai, le isi teine tamaitai i le isi tamaitai. And o le mea la lena ou te taua e unnatural foi lele ia au ia. E le tusa ai ma le, ma le tulaga lea e i ai tatou as human beings, ona faataga mai ia ituaiga mafaufauga i totonu o Tulafono o le tatou atunuu. O tatou lava ia, o le tama, o le tama, o le teine, o le teine. Na fausia ia le Atua, na fausia e le Atua Atamu, na fausia e le Atua Eva, a, ae le i fausia e le Atua ni tagata foi lea se i vaeane lava le taeao, ni tagata gays, a. E le i fausia e le Atua, na fausia le tagata, a, ae le i ai se uiga faapena o lea o le a ou, a ou matua lea ia na ou sau lea o au o le, o au o le gay. Tulaga faapena. E, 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 e pei o le tulaga, aua o mea uma lava ia i lalo o le mea lea, lea ou te fai atu ai Toleafoa i lenei taeao, e, e, e moi ai ia, ia lau, lau, lau folasaga lea na sau, i le vaega lea o le Malo Aufaatasi, le United Nations, e eseese la ma le NATO, le North Atlantic Treaty Organization. E ese la ia le vaega lena. E moi lava foi la o le tele o le tele o atunuu uma foi lava nei i lalo o le NATO, o atunuu uma foi na nei i lalo o le a foi o Malo Aufaatasi, Malo Aufaatasi, aua e 200+ ia foi ia atunuu lea e i ai nei i totonu o le a foi o Malo Aufaatasi. Ae i ai vaega, you know, ou te tilotilo lava i ai au ia, e le talafeagai ma le soifuaga lea tatou te i ai, ia atoa ai foi ma le faatonuga a le Tusi Paia i le tatou lalolagi i le taimi lenei ia Toleafoa. I Nuu. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Ataatanoa. Talitonu o tatou lagona uma na ua e saunoa i ai. E leai lava se isi e faatuiese i mea o lo o e saunoa nei i ai. Ia, o le mea foi lea sa tuufesilisili ai lava foi ma tuutuugutu mai foi e le Afioga i le Taitai Sili ina ua faaseetuagalu. Ia, po o fea o i ai le finagalo o le Palemia lea e i ai nei i le tulaga lea o faaipoipoga tutusa. Ia, ae talitonu foi, e leai lava se isi na te soona faia lena mea i si o tatou atunuu, aua e fai foi o le vaai ia te i latou o e o lo o fiafia i le tulaga lea, ia ae i le tatou olaga faakerisiano, ia e le o se mea e tatau mo le tatou faigamalo o Samoa. Ia, ae talitonu e leai lava se isi e faatuiese i lau saunoaga ataata. Ona ou manatua ai lava lea o aso ia Atatanoa, e i ai lava le pese sa uso i le matou ekalesia, e uso soo lava i le matou ekalesia pe a fai mea o tauvaga faale-Tusi Paia. Ia, e uma loa ona fai ou mafaufauga faale-Tusi Paia foi lea ua uma ona tali au fesili pe tau ia matou o CA. Ia, ona aumai foi lea ma ni tou pese foi lea e faatatau i le mataupu lea. E i ai la le pese na aʻo i le matou team e faapea le faiga o le pese. A oo i ona aso e gata ai o mea uma mataua, Faamisa ma fevaevaeaiga, Faamai ma oge ona tou ilo lea ua latalata lava le iuga o le lalolagi ma le lagi i luga. Ia, o le matou pese la lena sa aʻo, sa fatu, e fuafua la i mea ia fai mai ai le Tusi Paia e ono oo mai, lea la ua oo mai. Lea lava ua amata ona oo ua femisaai ia Malo, sii taua a le isi Malo i le isi Malo, tulaga faapena. A o tatou lava ia i Samoa, e tele foi finagalo ia, tatou tatalo. E leai lava se tatou ia mea e mafaia aua o tatou na o le togi lava i le maa uma. A lea fai mai Paula na o le tasi lava le pomu. O lea la foi e tatalo mai foi si a matou ia vaega, se i fesili atu lava fai mai ia Miti Uili, se i fesili atu lava ia Atanoa po o le a le, oi, se i toe sue mai le, fai mai, fai mai, pe mafai lava ia Lusia ona aumai se pomu kasa se i faapa i le fale faamasino o Samoa, se i kalepe ai aua ua ova le kuluku ma kalapea. Ua leva la ona tatou fia mananao i ni pomu faapea, ia ae le maua i Samoa mea ia. Tatou ia, ia o le tatalo lava, o a lava faigata ma puapuaga e oo mai, ia tatou o le tali lava o le tatalo i le Atua lea tatou te talitonu i ai, o le Atua fai mea mafai. Atanoa. I, ia, lea e fai mai ia, finale se i avatu pea ia manatu foi o tatou mafutaga, ia, mai o mea uma na e tutupu, o tutupu e pei ona taua le Tusi Paia, e sii taua i le isi Malo, i le isi Malo, ae le uma ai le lalolagi o lo o soifua pea le Atua, o taumaia falavaau lena. Faafetai lava taumaia, ia po o lau Afioga foi Falavaau, ia faamaluaii, ia faafetai i le maleifua mai Samoa, Ausetalia, faafetai i lau Afioga Toleafoa ma le Susuga Ainuu, aemaise Mike, ia mo le tatou polokalame, le uiga faatoa faatasi mai Susuga ia Faamaluii. Susuga ia Manusina pe Joseph, taumaia Falavaau, o au e le o, e le o, o lo o station nei i le Fort Lewis, ma ua 28 tausaga lea o te tautua i le Malo, lea foi ua o lo o faatali le, le, le deployment call duty, ia tatalo i le Atua. O lona uiga, susuga ia Bert, o lo o faapena ona i ai le vaega lea stand by. Ia, tulaga lava na Manusina, ia, lototele. A oo mai loa le taimi e sau ai le valaau, o le valaau lena a le Atua, le puipui, le filemu o le lalolagi. Faafetai lava ia te oe uso. Telesia Fuavaa, malo le soifua le taeao fou, pau lena o le tatou auupega malosi, ia o le agapogi ma le tatou losalio ma le tatou tatalo malosi. Malo lava Telesia, ia Tuifaasina fai mai se kauā ne i atunuu a la e sefe a tatou i Samoa. Ta Toleafoa malo le faasoa, ia fai mai RJS, o le nofonofo lelei o tatou, aua le tuufua i ai le isu e pa se mea, mu se mea. E sao la RJS, mai nofonofo filemu pea le Malo o tatou, ne i loa mai Nusia e te ua pa se mea, mu se mea, oti se mea. Ia, Revelation 14, fai mai le Tusi Paia o Mataio 24, o le a oo mai i faamai ma taua ma oge ona faaeaea lea i luga o tatou ulu, ua lata le afio mai o Iesu Keriso. Faafetai Revelation 14, Tuifaasisiga, Taulafoa, e le lavea Ausetalia ma Niu Sila i le NATO, ia na o le standby lava latou. Ia, RJS, ua se, ua sese le, le upu na ai e Eva, mai, fai mai a RJS, ua sese le apu na ai e Eva, lea la ua tatou o sese ai lava. E ua e lua apu, e i ai le apu samasama, e i ai foi le apu mumu, e i ai foi le apu laumeamaka. Ou te le iloa la po o fea lea e refer ai a RJS. O le apu samasama la. Ioe, mai, ia, Australia, fai mai RJS, o Australia ma Niu Sila, e o e kilini le lapisi pe a uma le moa. Ia le Kusa o le manatu o le au o le au Amerika ia o tatou e fai mo mo paipa pāpā foi nai ma mea. Leai. E o foi matou i le taua RJS, e le faapea foi e tuumamaina e matou i Australia, e o foi matou i le taua. Ia, faamalu ai alofa atu foi ia Sovale ma lou alii faapea foi paaga masani, malo lava le soifua. Toe sau foi ia Revelation 14, o Samoa e faavae lona talitonuga i luga o le Tusi Paia, e le mafai ona suia e se isi. Faapena foi, ia, fai mai Tuifaasina, e pei lava o Ainuu, ia, na back up le siga a Diana Rose, ioe. RTS, ua faaletonu le ou loko a le tausala. Ioe. Go, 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 go. Ia Rocky Falealii, faatalofa i le tatou polokalame. Ia, faafetai lava Rocky faatasi mai. Tau mai Falavaau, Fred Joseph. Ia, take care. Be safe. Ia, we pray for you and God bless you. Faafetai lava tau mai. Ia, o le manatu le matou vasega pei o le tulaga na finale a Tatanoa, pei ua e saunia foi le e saunoa foi i tulaga foi le Malo o Faatasi vai a Tatanoa. O le Tusi Paia, i la'u lava vaai i le Tusi Paia, e taula'i lava lau vaai i le Atua. O le Atua, e loloto lona poto ae suesuegata ona auala. O le Atua foi, e i ai le upu lea e fai ai, o tatou manatu e le o manatu ia o le Atua. Ioe, o le mea e gata ai le silafia o le tagata, o lena foi e amata ai le Atua. Lona uiga e tele le mea. E tele le Atua i le, a, o le Atua na faia le lagi ma le lalolagi, o mea ua vaaia ma mea le vaaia, o mea uma ia na faia e le Atua Soifua, lea e i ai tatou. O le Tusi Paia ma nei mea uma, o mea na faia e le Atua. O le tuutuu atu le loloto ma tulaga nei, tatou te le iloaina a talanoa. Tatou te le iloaina ia mea ia. O mea ia, e uma lea tupulaga ma lea tupulaga ma lea tausaga, ia ae sau lava le olaga ia. Tatou te le iloaina. Le ala foi lena e faigata ai foi ona fai se manatu i nei mea o faafafine ma faafatama. Aisea? O mea na faia e le Atua. Na faia e le Atua le tagata. O mea uma ia, pei e le augata ai se mafaufauga i lea tulaga a talanoa, pei ona e saunoa ai foi Nadi. Ia ita ia ma lata mafaufau, ia tuu lava i luma o le Alii. E faaaupegaina fai e le Atua mafaufauga o ia mea. Ta te le fai atu o te au i fafafine, po o te le au i fafafine, po o te au i fafatama, po o te le au i fafatama. E le mafai ona ou fai atu o te lagolagoina fafafine, pe ou te le lagolagoina fafafine. Pau lava ia le tala a Toleafoa ia, sau lava lagona faatauvaa toatasi na o au, a ua tuu atu loa e talosaga. Ioe, tuu atu pea e talosaga, tatou te le iloaina. Ia, fuafua lava i lena taimi ma lena taimi, pei o... Ae no. O le faalavelave e le i faia e le Atua se faafatama ma se faafatei. Na faia e le Atua le tama ma le teine. Ioe. Saoga lena. Ona sau loa lea o le tama ua fia teu faateine, ia ae sau le, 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 le teine ua fia teu faatama. Na maua ai lea o le upu lena o le faafatama ma le faafateine. Ia ae na o le pau lava le mea na faia e le Atua o le tama ma le teine, aua le i lau au ia iloa i ai. Ia, e tatau ona e maua mai le uiga o lau faamatalaga. Ou te le o agai faapea ou te lagolagoina ni faafatama pe ni faafateine, po ou te le lagolagoina foi. Leai, ou te tu toatasi au, ona ou te iloa, o le Atua e mamana. O le Atua e ona fuafuaga. Pe tatou te fai mai nei e le i faia e le Atua ni faafatama, pe le i faia e le Atua ni faafafine, ou te le iloaina. Ia te au ia toatasi, le ala lena o lou manatu. E le mafai la ona fosia le manatu o Toleafoa i se manatu o se isi. O le manatu lava lena ia a Toleafoa ia toatasi. Lea te talanoa atu ia ia, ou te le lagolagoina ni faafatama, ou te lagolagoina foi faafatama. Aisea? O galuega a le Atua, ou te le oo ai le malamalama o Toleafoa. Pei o le saunoaga po o le tala atu lena talatalanoa. E le faapea la o le a aumai le Tusi Paia fai mai lea ia Toleafoa. O le talitonuga lava lena ia Toleafoa toatasi. Ou te le faapea ou te fai atu ou te le talitonu i le Tusi Paia. Ou te talatalanoa au ia, ou te faaeteete, ona o fuafuaga a le Atua, ou te le iloaina. O mea e vaaia ma mea e le vaaia, o lona uiga o mea ia na le vaaia i la aso, lea ua vaaia i nei aso. O mea e le vaaia ma mea na vaaia. Pei o le tulaga lena ia ou te le fai atu e pina le avea foi ma mea faapea ai ua ou lagolago pe ou te le lagolago. Leai, ou te le auai au ia lea tulaga. Pau le mea i ai, o lo o tatalo pea i le Atua e fesoasoani mai, ia maua ai foi ia lagona, ia mo lea taimi ma lea taimi, pei o le fesoasoani lena i Nu'u. Ia, Tanoa, ia, avatu lea avanoa i, ua lea ua toe 12 minute ona ta lea o le itula e 8 i le i Ausetalia. Atu lea avanoa i se mea e te toe fia saunoa ai ma e faamavae mai foi i le tatou polokalame, ia ona ma faaumaina foi lea o le tatou polokalame pei ona masani ai. O ia faafetai lava Nu'u. O le isi tatou tala i lenei taeao, o le lea ua amatalia nei se suesuega foi lele a le Matagaluega o le Soifua Maloloina agai i se tagata faigaluega pule lagolago, ACEO, a lea Matagaluega i se mataupu o lo o aafia ai se tupe e sili atu ma le $48,000. O lea tupe o le tau lea o se galuega na ia ave ai se konekarate i le aofaiga lea o lea tupe i se tagata masani e pe na te iloa lelei foi. I faamaumauga o lo o tuuaia ai lea tagata faigaluega sinia a le Matagaluega i le faamatuuina atu o lea galuega i se tagata e masani ai, ae le faia tulaga e masani moomia e ave ai sea galuega ina ua maea se tauofoga mo lea galuega. O le faaseseina o faamatalaga ma faamaumauga ia maua ai e lea tagata le galuega e faapea e le i maea le galuega sa faatinoina ma le tele o le faasiliga i tau o oloa sa faatino ma faamaea ai ia le galuega sa faia. A o le isi mataupu lea ua tulai mai na teena ai e le tamaitai leoleo ia tuuaiga na ia faia ni lipoti e le moni ma faamaoni ina ia mafai ai ona malaga atu ni tagata mo galuega faavaitaimi i Niu Sila. Ia, o lo o talia la ia lea ua uma na na teena e le tamaitai leoleo, aua lea ua faamalolo ia tuuaiga na ia faia ni lipoti e le moni ma faamaoni ina ia mafai ai ona malaga atu nisi o tagata lea o lo o i ai nei i galuega faavaitaimi. O le mataupu lea Toleafoa lea sa tatou talanoa ai foi lele, ia lea na e saunoa ai i le isi taeao Toleafoa lea sa laga ai le mataupu lea, ia e maua atu ia ua i ai ia ia i ai ni tagata foi lele ua malaga atu i galuega faavaitaimi, ia ae a foi, ia a lea a lea sa mai tō, a lea sa mai tō, a lea na o atu i ina tulai mai ai se faaletonu. Ia o le isi o le alu atu o le tagata lea sa falepuipui, a o le tagata sa falepuipui lea na alu atu foi, ia ae te i ua vaai ai se isi o foi lea o na te iloa lelei, O lea tagata sa falepuipui, a o lea ua foi ua lea ua maua lona avanoa foi lele i galuega faa sa faavaitaimi e le o se e le o se tulaga foi lele e a foi e sa tatau ai. Ia, o lea la e na lea la na maua ai agai ia suesuega i le tamaitai lea ma masalomia ai, faamalolo ai. Ia, a o lea la na tulai i le faamasinoga, ia ua i ai lana tali foi lea na te teena ia moliaga na e pei ona molia ai ia i le mataupu lea. Ia, pei o tulaga faapena, e tala ia e lua lea na avatu nei, ia e moi lava ua teena ma tulaga faapena, teena e le tamaitai leoleo lea, teena foi e le ACEO lea lana mataupu lea na fai i le Matagaluega foi lea o le Soifua Maloloina. Ia, ae o le tulaga lava lena o lo o autilo lava foi lea i ai i le manaomia o le faamaoni i le faataunuuina o tiute ma tofi o lo o faia ia foi o lo o totofi i tatou tagata o le tatou atunuu, ia e galulue ai, e maua ai le seleni e tausi ai aiga, ia ae tatau ona o e matua fai lelei ia faamaoni. Ia aua e tele lava le, e tele lava ia le afaina, e pei foi la o tagata ia na malaga atu i galuega faavaitaimi, a tulai mai i totonu o le, o le a foi ia, i tagata ia ni faafitauli, po o ni faalavelave ae maua ai foa e ese ia le, e ese e le solitulafono le auala na avatu ai, Ia, mea foi na le fiafia ai nai tagata foi o atunuu i nā ia te outou i Ausetalia ma Niu Sila, ia o lo o aumaia lea avanoa mo tagata faigaluega i le i totonu o le o le a foi o le o le o le tatou atunuu. E pei o tulaga na i le le faamaoni, i le le faama e i ai lava le upu foi lele, a e faamaoni i mea iti, e te e Tofia oe pule mea e tele mea, ioe, tele faamanuiaga e te maua. A e le faamaoni foi la i mea iti, ia e leai ma se faamanuiaga e te maua. Ioe. Ia, e pei o le tilotilo lena i ai i mataupu ia e lua pei ona fai ai le tatou mataupu lena Toleafoa i lenei taeao. Malo. Ia, le 140,000 lea, lea ua ave i le tagata masani, po o le sao lea? Tauofoga lea, ia ma le konekarate lea na e taua muamua faamolemole. I le Ia, o le tulaga la. I le, i le a foi le. Ia, le konekarate lea na e taua mai muamua, 140,000 lea sa tuuina atu i se. Ia, $48,300. 48. 48,300. 48, oi, 48,300. 48,300. Oi sole. Ia, kai, kai, toeitiiti tutusa ma le mea lea na saunoa ai foi le Fofoga Fetalai, 200,000 piliona, miliona, 370, 70, tulaga na lea i ai le tupe lea tatou te, ia, o tulaga lava na lea na i ai a tanoa. O tulaga lava na lea i ai, ia, mafua mai uma nei mea uma, ia, o auala lava ia o lo o taumafai fina le faaitiitia. E mafai lava ona e toe faapupula laitiiti mai a le 48, 48,300 lea faamolemole lava i le a le tulaga lea, se tauofoga lea na fai? O le, o le, o le tulaga foi lele o le ave o se, o le ave o se, o le award o le contract, e ave se konekarate foi lea i se tagata, o se tagata e masani ai, Masani ai, e. Mai le, mai le tagata lea e sui, e sui Pule Sili foi lele i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia, na fai la le tulaga lea, ave faanofo loa ma ave i ai. Ia, a o le tagata e masani lelei ai i le, e masani lelei i le tagata lea na ave i ai le konekarate e faatino ai le galuega. O le galuega la, ia, e a foi e sapalai ai foi lele ia totoga foi lele o se maota. Ia, ae ave le foi le konekarate, a lea e i ai le manatu foi lele o le auditor, e ua maoae tele le tau o a foi o oloa ia sa faatau e faatino ai ia le galuega lea, ua ova mamao atu nai lo tau masani e tatau ona i ai, a, 48,000 ia le ia foi ia ia le ia le ia le ia le tupe a le a le Matagaluega lea na na foi na na alu ai. Ia manatua foi a o mataga o a foi o o o o o galuega faapea, ia masalo po o se isi e sau mai fafo, ia po o se isi foi lele ua tofiaina e a foi e sau e faigaluega, a, ia accommodation, a, e faapea e provide e le e le e le soifua maloloina ia ia le ia le accommodation o le tagata lea. Ia le mea e masani ona fai, o le faatau uma loa o furnishings ma mea uma, furnitures, o furnishing, o furnitures, ia faatau uma e sau le tupe lea e $48,300 ia le tau. A, o lona uiga i le vaai a le auditor i ai, e tatau ona maualalo ifo ia le ia le tau sa tatau ona ave ai. O le isi tulaga, o le ave lea, a o le tagata e masani lelei ma e vavalalata foi ma le ma le sui ofisa sili lea na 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 ave i ai le konekarate e faatino ai i le i a foi i le i le tagata lea e masani ai. Aua e o le o le mea masani lava, e le tatau ona faia faapena. A fai se tauofoga, ia ona avatu lea e fia afe le tau mai lea, fia afe le tau mai lea, fia afe le tau mai lea, a. Ia, o mea uma ia tatou te mananao ai, sau la oe aumai lau tau, a. Ia ona e alu atu lea, ae te iloa lelei ia, ia mea lea e manao mai ai, a. E alu atu foi la ma lau tau, ia, o le tau lea o mea uma ia e te manao ai, a. Ae a alu atu la oe ma le tau foi lea o le tagata lua te masani, e te a la ona, tila la ona vaai atu o lea e maualalo le tau o se tagata lea, but because leaga e masani, a, ia o lea la la a ave loa i lau uo ia le, ia le a foi ia le, ia le konekarate. O le isi mea, ia o le tulaga foi lele e a foi e, a vaai atu e maualalo ia biddings ia la avatu, a, ia ona faapea mai loa lea, ia, ia toe inflate la le tau o lau, o lau quote foi lea lea la avatu ma oe. E pei la o tulaga faapena lea e a foi e suesue ai ma sailiili faapea, aemaise lava ia le vaega lea o le au okika, le auditors, a, latou te mataituina lelei ia, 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 ia vaega lenei. Aua ne i tele se tupe a le Matagaluega e alu la i a foi i vaega nei o le pe o le faatotogaina o se potu po o se fale po o tulaga faapena, ia e nonofo ai ia tagata ia e omai mo se vaitaimi, ia e faigaluega mo le mo le a foi mo le Matagaluega. Pei o le tau faapupulaga lena Toleafoa o le vaega lea, $48,000 300. E $48,300 ia le tau o le o le galuega lea. Ia, e faigofie lava la le mataupu a Tatumanoa. Manaia la le o le au okika na e o e faatau mai ma o latou e vaai, a, aua o le mea nei, se ta te le iloa fuafua nei mea faatauvaa faapenei. Ae afai lava e taugofie le seleni, e taugofie foi mea e aumai, taugofie foi le faiga. Ioe, o le mea ia pe te aiga ia Pai pe te le aiga ia Pai, ia ae vaai atu lava aua o ita, ta te le alu e fai mai se mea e tauvalea ai ita. Aua fai mai se o le alii o Toleafoa na faia le mea na. A, e tiga ona tau fai atu i le tau foi lea, ia, mai ia ma, mai ou te taumafai e fai atu i le tau lea. E le taulia e tagata le afiga le se tau o se faamoemoe a Tatumanoa. E manao tagata e taugofie, ae manao e taugofie ae manao i se mea lapoa ma se mea lelei. A, ia, o lata ita la fuafua atu i ai, ia, manaia lava ituaiga tama faapenei, omai la outou ia e finau mai, o loa outou e vaai mai po o ai ni tagata e. Ia te au ia, tele taitai ma e maua le tuuga o lou igoa i se mea ou te iloa ou te mataga ai. Afai o se mea ou te iloa o se mea lelei, e tau lava lau tau. O lau tau lea e fai ai pe ma te aiga mai, o le tau lea ou te manao ai, leaga o le tau lea a uma le faamoemoe, e le tilotilo tagata i le tau, ae tilotilo i le galuega. E tilotilo i mea la e aumai. E iloa atu lava i mea la e aumai le tele o lou faiai, tulou lava le faafofogaaga a le atunuu. Lona uiga, a e alu i se mea, ia alu ma lou mautinoa, a o la e tau ai oe. E leai lava se tagata na te faia se mea e tauvalea ai. Ia te au lava ia le tulaga lea e faalogo atu ai, o faafitauli lea e tupu, leaga ua faaaogasese e isi ia i nei mea faapenei. Lea na tatou toe tau lava lau tala i tua i mea faapenei, o le eseese o mea i totogi ai ia tau o faamoemoe. Pe mafua mai foi i totonu o le Palemene, lea na tatou faalogo uma lava i le mea lena, o le ese o le mea lea na tau mai ai le pusa esa, ese le mea lea o le afi. A, lea na ou vaai, o mea faapena, lea la ua oo mai nei i mea faapenei, a, ia la ua tau, o i la lea e mafua ai ona sese fitaga o mea. Ia, ia taita ia, a, afai lava o mea, aumai lelei mea fale se i tilotilo po o fetaui tau, a, fetaui tau ma mea na, ia, o le a suesue fua ia, ia tagata ae le suesue po o fetaui la tau e fai ai le fuafuaga lea. Pe a faapea ua aumai le 40, 4, 48, 300 afe, ona aumai loa lea aumai ma mea se i tau faatusatusa atu. Afai e tele lava se eseesega, ia ua fetaui ai le mea lea e te saunoa ai Atanor. Ia ua fai luga masani. Ae afai e fai atu lava o la e sao, a, o mea lelei, o mea lelei, o mea na e manaomia. Ia, e leai sau manatu tele, ke loa ai nuu ai se manatu tele i lena tulaga. Ia, o lou au ia lagona o le sueina o le faamaoni, a Atanor, pei o le tulaga lena o le faamaoni. E, aua o lona uiga e ese ia, ia le tau sa alu ai le tauofoga, po o le mea foi e le i tauofoina le faiga o le galuega lea, a ua ave ona e masani ai. O lea la ua aumai le tau o le galuega, ia ua fai si tele tele e le tatau ona oo i ai le tau o le galuega. Ia ae talitonu, ia e ala ona suesue, ia o lea suesue le amiotonu ma le faamaoni o tagata ia na galulue i lea foi ituaiga o galuega. Ia o le mea lava lena lea e i ai tatou i ina i Samoa, Atanor, ua malo lava le masani. Po o le a lava le ua atamai i fea ma le tele o faailoga, ae a e le masani ai i le tagata lea e te faasaga i ai mo se, e te le maua lava se na faamanuiaga. Ia lea la ua ave ave le masani, ia lea ua tulai mai ua tele le tupe ua alu ae le feau ma le galuega. Ia te au ia, ia na e sao le suesuega, fai suesuega po o le a le mea ua le faamaoni ai le faiga o lena tulaga. Aua leaga e le ni tupe a tagata na, o tupe a le Malo o Samoa, tupe tagata ia e totogia ia ia lafoga tatou uma, matou lea lafo tupe atu foi. Ia ae talitonu Atanor, ia ona o le tatou taimi ua alu, ia avatu le avanoa e te faafetofa, ia ae le i avatu le avanoa, ia i le agaga faaaloalo matou te faafetai tele atu i lau Afioga i le Atanor Tisa, ona o le tatou mafutaga foi i lenei taeao. Tele ma matagofie foi i lau faasoa mai, ua le gata i mea o tutupu atu i lena itu o le lalolagi, ia a o mea foi o lo o faaletonu ai i totonu o si o tatou atunuu ma tau tutupu i totonu o Samoa. Alofagia pea e le Atua le tatou nofo valavala ai, ia malutia pea e le Atua ona aao alofa i luga ia te oe le, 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 le tama faasalalau, ia aua foi le tautuaina o le atunuu. Ua le gata i Samoa, ua oo mai lava i nei tafa e fia i le kelope lau tautua o lo ua oo foi i ai le malosi o le tatou mafutaga nei. O lo o alofa tele atu foi le mafutaga i luga o le api o foliga i lau Afioga i le Ataata Noa Tisa. Tatou toe feiloai i le Aso Sa pe a pule alofa le Atua e moli i ai lou soifua ma so matou ola. E tuu atu le avanoa e te faatofa mai ai le mamalu o le atunuu. Lau Afioga Ataata Noa. Ia. Faaletonu mai le internet a le susuga ia Atatanoa. Ia, fai mai a Savelio Savelio pe fa, pe faafaatama, faafateine, ae a silasila mai le Alii i le amiotonu ma le loto i le lelei, o fea la le mea e pito sili ona taua? Aua o mea uma o lo o tutupu i lenei lalolagi tou te soifua ma ola ai. Malo le faasoa. Susuga ia Solomona Solomona, lauga le matou aoao fesoasoani i le tusi o Paulo ia Efeso e 4, 25 e faagata mai le 32, fai mai le lauga, Tu ese le ita, ae ita ia taofiofi, aua le faaulavaleina le laloufaiva. Ia, moni lelei Solomona Solomona, taumaia faalaavaau. O le upu moni lava na, o le upu moni lava ia, na o le tane ma le fafine na faia e le Atua, ae ona o le lalolagi o lo o tatou soifua ma ola ai, ma lagona o le tagata lava ia o lo o soifua, lo o soifua ai, a lelei le filifiliga e iu i le ola. Ia, faapena foi ia Epi Sanele, ia aua ne i galo ia tatou ia le, ia o le feau ua una mai e le Tina Paia, mai Ia faailoa mai ia Fatima, e i ai tamaiti ia e toatolu mai o i ai nu. Ia, lea e faatalitali atu le susuga ia Atatanoa, e whina le faatofa faaaloaia atu ai le susuga ia Atatanoa. Ia ma lau atu ia komeni o nai whina le faatalitali le susuga ia Atanoa. Faapena foi ia tulaga whina le susuga i Revelation 14, ia Tolefua, ia e oso oso Ausetalia, se mai se misi te misau mai oe Melipone, ia te i ua vave ona uma atu ai ia matou. Ia o le tulaga na i ai, ia o taimi nei lo motusia tatou fesootaiga ma Atatanoa. Ia, malo saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ae ou te talitonu, ia, o le faaiuga lena a tatou polokalame mo lenei taeao. Momoli foi le faamalo ma le faafetai mo i latou uma lava o e tusitusi mai luga o tatou api o foliga. Ia faafetai foi le tusitusi faaaloalo i lenei taeao, malo le faasoa. Afai foi ua le oo atu le lauina o lau komeni, ia o lea lava tatou te faitau uma i lou finagalo. Ia faamanuia le Atua i lenei aso. Faapea foi le mamalu o le atunuu e o lo o mafuta mai totonu o falefaigaluega i so o se tafa o lenei kelope. Ia faamanuia le Atua i le feagai ai ma galuega. Ua latou foi o tau faasauni galuega i lenei taimi, alofagia le Atua ma ia au mea uma. Faamanuia foi le Atua i le tapuaiga a tama ma tina malolo, ia aemaise foi le ao sinasina si o tatou atunuu, o e foi o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, ia agalelei le Atua faamanuia mo outou uma. Lelei le Atua foi i nai fanau i aoaoga i so o se tafa o lenei kelope, ia malutia pea outou le fanau i aao agalelei o le Atua, i le manumalo le matapoto o le Alii o le lalolagi ia te outou le fanau. Ia musitai i faatonuga a matua ae tou te le i tuuese atu mo le fale aoga. Ia, o le tatou polokalame lena, afai foi ua sala se gagana i le polokalame nei, ia, sala ia i vala pei o lea tala, faamoemoe i lau tofa faatupu ma lau tofa faale-Atua, magalo ai le auaunaga a Ataatanoa Tiasa, foi le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa ma lou nei tagata, tatou toe feiloai i tatou polokalame i le itula e 7 i le Aso Toonai pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma so matou ola. Ae mo lenei taimi, faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, mai le Maota Samoa o Viiga o le Atua i Sini Ausetalia.